Tere õhtust, palun istuge maha, tulge saali, kes on veel koridoris. Kena õhtupoolikut ja tere tulemast siis kõigile kauge festivalile, kes nüüd alles jõudis. Kuna see osa festivalist oli eelregistreerimisega, siis me teeme niisuguse eelduse, et te kõik teate üldjootes, kuhu te olete tulnud valimisdebatile 7 erineva kandidaadiga kultuurist eelseisvate KOV-valimiste kontekstis. Ja tõtt-öelda, kui ma selle kutse seda debatti modereerima tulla sain, siis lõi väike hirm sisse nagu alati, sest ööelu teemad, ööelu debatid pruugivad niisuguse kauguse või teadmatuse tõttu õõnalt veidraks muutuda. Küll aga kui ma neid kõiki kandidaate guugeldasin pingsalt, siis selgus, et siit saab asju küll. Et mõned on isegi DJ-d olnud, kõik on võtnud sõna öökultuuri küsimustel, üks on neist isegi nimetanud ennast Tartu öölinnapeaks, nii et meil on siin mõned värsked näopoliitikas, mõned vanad kallad nii edasi, kellega me saame siin lähemalt tutvust teha ja kes hakkavad siis tuliselt debateerima oma vahel. Need 7 kandidaati on Ismail Mirzojev Sotsiaaldemokraatlikust erakonnast, kes on ka linnavolikogu liige, Raimond Tamm Reformierakonnast ja Tartu abilinnapea, Henn Kaalep-Humal, kes on noor Isamaa esimees, Liina Maurer, kes on ka parempoolse Tartu piirkonna juht, Martin Elmaste Keskerakonnast, Vahur Kollom, Vabaerakond Aru Pähe, kes on ka linnapeakandidaat, Daniel Kõiv Eesti 200-st ja juhatuse liige ja Janek Tauts Eesti Konservatiivsest Rahvaerakonnast, kes on ka Tartu juhatuse liige. Nüüd teemast ka natuke enne, kui me kohe küsimusteni lähme, et kultuuripoliitika ja eriti öökultuuripoliitika on Tartus kindlasti relevantsem kui kusagil mujal nende eelseisvate KOV-valimiste kontekstis. Mõne sõnul jättis Tartu 2024 kultuuripealinn liiga tõsise vaakumi meie linna kultuuriellu, on vastasseisud regulatsioonide üle, on vähe ühtsus prioriteetide üle, tulevik on kohati ebaselge ning kuigi öökultuur on ja jääb alatiseks hot topikuks, siis on nii tunded pakkujatelt kui ka tarbijatelt, ehk siis külastajatelt, pigem kurvameelsed. Et ööelu ja ööelumajandus, mida me tihtilugu enamik linnad mõtestavad enda jaoks lahti kui 7 õhtul, 7 hommikuni jäävad vahemikku, kuhu alla kuulub nii meelelahutus, ööklubide, baaride ja kontserdipaikade näol, kuulub siin alla ka ööelus eksisteeriv infrastruktuur, näiteks transpordi, lastehoiu või toidupoodide näol. Ja me kindlasti puudutame kõiki neid erinevaid küsimusi, kuid suurem fookus on täna just öökultuuril, ehk siis see pime ja ohtlik aeg, kui inimesed käivad õhtul väljas, nad käivad baaris, nad käivad lobisemas, muusikat nautimas ja võib-olla ka muuseumis ja Pirogovi pargis hängimas. Igatahes, niinimetatud kultuursed tegevused, mis tihtilugu ei taha alluda siis tavapärastele turumajandusloogikatele. Ja meil on antud siis 1,5 tundi, et neid küsimusi lahata. Küll aga selle debati eesmärk ei ole ega saagi olla siis mingi spetsiifilise lahenduseni jõudmine või määratleda mingit selget võitjat, et me ei ütle, kes siin võitis selle debati. Küll aga eesmärk on see, et teie kui potentsiaalsed valijad saaksite tutvuda nende kandidaatide ja nende esindatava erakondade poliitikate eesmärkidega, et teha enda jaoks kõige õigem valik. Või siis, kui te juba teate, kelle poolt te hääletate, siis ta saate lihtsalt confirmation biasit ja haipida enda valitud kandidaati ja tunda ennast hästi. Sellegi poolest ma loodan, et järgneva 1,5 tunni jooksul me tutvume kõik mõne uue idee, uue perspektiiviga ja võib-olla sünteesime enda peas midagi uut, mis teeb kõigi meie elu paremaks. Ja formaat kiirelt siis reeglitest üle, me vestleme siin järgnevad tund pluss-miinus 15 minutit, vaatame, kuidas vibe on, vahetult kandidaatidega, nemad on otse vastastes üksteisega, vaidlevad ja me proovime asjadest aru saada. Ja siis lõpupoole, vaatame, kuidas tunne on, võtame 15-30 minutit, anname sõna teile, te saate küsimusi küsida üldiselt kõikide kandidaatidele, kui teil on mingi küsimus spetsiifilise kandidaadi kohta, see on ka täiesti okei. Ja minu roll on vaadata lihtsalt, et see vestlus siin rööbastelt väga ära ei läheks. Kuid ma usun, et tuleb pigem viisakas ja mõnus. Ehk siis me alustame mõne üldisema küsimusega, siis lähme spetsiifiliste küsimuste poole iga kandidaadi kohta ja siis sealt arenevad vestlused edasi. Esimene küsimus, ja see läheb nüüd, ma alustaks niimoodi, et vasakult te kõik ükshaaval lähete, et me teid kõiki ka inimestena tundma õpiks. Ma küsiks kõigilt, ja vastake pigem põgusalt, aga ja mõne lausega, et mis on teie lemmikkoht Tartus või lemmikpidu, ehk siis me kõik käime kuskil ühel hetkel pidutsemas, me kõik käime kuskil õlut joomas, vahet pole, mis teie see valitud meelelahutusmeetod on, midagi ma eeldan, et te teete, ja seega ma paluks teil kõigil rääkida natuke, et me saaks teist aru, alustaks kohe vasakult. Olen Henn Kaalep-Humal, olen nii noor Isamaa kui ka tegelikult jäi mainimata Tartu linna noortevolikogu esimees ja kus mina kõige tihedamini käin võib-olla ongi siis võib-olla Pahad poisid või Chaplin, on selline mõnus koht, kus tegelikult maha istuda, saab hästi noortega juttu vesta. Aga kui me räägime ööelust, siis me ei räägi mitte ainult sellest, kuidas inimesed mis erinevates kohtades käivad ja kuidas nad saavad võimalikult hästi seal ennast tunda ja mõnusat aega veeta, aga me räägime sellest tegelikult ka, kuidas inimesed jõuavad sinna kohta, millega nad liiguvad sinna, ehk nagu enne mainisid ühistransport ja teised
liikumisviisid veel, et seda on kindlasti oluline ka, mis tuleb kindlasti siin teemaks. Ja sellele olen saanud nagu hästi eest vedada just noortevolikogu poolt nende ööbusside algatamisega. Väga tore, mina olen Daniel Eesti 200-st. Mul on 2 põhikohta. Kuna ma olen ise Karlovas, siis mul on kogukonna kohaks Parlova, kus ma satun tihti, kui ma lähen linna peale peole, siis pigem on see Ken klubi, ehk siis vikerpeod, aga ka laiemalt möku bingod ja mis iganes seal toimub. Ja ma ei hakka rohkem praegu aega raiskama, et ma annan Raimondile aega. Ja suur aitäh, et tervitus kõigile, mina siis Raimond, olen Reformierakonna esindajana täna siin debatil. Ja mina pean ütlema, et ma olen aegade jooksul käinud tõesti circa 1000 konnal, ma arvan, Tartu ööelu sündmusel ja minu selline esimene mõte alati ongi see, et ma vajan nagu vaheldusrikkust, ehk mulle meeldib käia tõesti väga erinevatel üritustel, et selle võrra ka alates pubidest, lõpetades erinevate klubidega, samamoodi on siin reivile satutud üsna korduvalt juba, et kindlasti minu jaoks ongi see mitmekülgsus, et ma ei taha käia ühes kohas, mulle ei meeldi see käia ühes kohas, vaid ma tahan käia erinevates kohtades ja Tartu ööelu on tõesti mulle vähemalt 1000 korral pakkunud erinevaid rõõme, nii et see on minu vastus. Ja tervist kõigile, minu nimi on siis Ismail Mirzojev, esindan siin sotsiaaldemokraate ja kui küsida selle koha kohta, et mis see koht on, kus ma käin nii-öelda ööelu nautimas, ma vastaks sellele Tartu. Tartu ongi see koht, kus ma käin ööelu nautimas. Sest tegelikult sõltuvalt peost, sõltuvalt sellest päevast, et kus siis mingi hea pidu toimub, kus mingisugused tuttavad korraldavad midagi ägedat, siis tegelikult naudin seda kõike. Aga kui, nagu ka Raimond ütles, et tegelikult on päris mitmed kohad ka kinni läinud selle ajaga, mis olid kunagi lemmikud, näiteks tudengi ajal, näiteks oli Illukas meil väga siuke äge koht, kus käisime nii-öelda tudengitena ja nii edasi. Et ma arvan, kõik kohad on ägedad, aga viimasel ajal, mis on nagu jäänud siukeseks nagu võib-olla rohkem külastavatamateks kohtadeks, ongi Ken klubi ja Maasikas. Tervist kõigile, minu nimi on Martin Elmaste ja ma esindan Keskerakonda, olen Tartu juhatuse liige ka Keskerakonnas. Et selles mõttes, et Ismail natukene varastas minu vastus ära, et ma ütlen ka põgusalt, et minule ikkagi meeldib rohkem klubis käia. Maasikas on tõenäoliselt mu lemmikklubi, aga vahepeal satub ka näiteks Seiki või Shootersisse siis, et kahjuks need legendaarsemad klubid nagu Vabank ja Illusioon on kinni läinud, et eks see ongi üks suur probleem meie elus võib-olla. Aga ka ei pane baaridele ega pubidele kätte ette, et selles mõttes, et Tartu ööelu on nii varieeruv, et mõnikord ongi tahad rahulikumat õhtut, võid minna ka Ken klubi või Kivisse või Mökusse või ükskõik kuhu. Et jah. Ma ei tea, kas ta seal just rahulikum on, aga... Tere kõigile, ma olen Liina Maurer, ma olen Tartu parempoolsetest ja Tartu on selles suhtes hästi äge linn, et Tartust enamik tartlasi ju tarbib kultuuri väga-väga sageli, ka uuringute järgi, ja Tartus on väga mitmekülgset kultuuri, et siin on võib-olla mainitud klubisid ja baare, aga ütleksin, et Tartus on ka muide ööraamatukogu, et noorem teadlasena võite mind leida Tartu Ülikooli raamatukogust, ERMi teatriruumid on nüüd väga palju kasutuses, ma soovitan minna vaadata kodulehele, kui palju üle Eesti teatri külalisetendusi on Tartus. Parlovast leiate mind, Müla läks kahjuks kinni, see oli Supilinnale suur kaotus, sealt leidsite mind, Mullist leiate kohe kindlasti, kui mujalt ei leia. Tere, minu nimi on Vahur Kollam, olen Vabaerakond Aru Pähe esindaja. Ma teen väikse sisseotsa ka, sest selleta ei saa. Et ma olen meelelahutussektoriga seotud üle 30 aasta. Olen üritusi korraldanud, olen olnud festivali lavadel, olen olnud ka festivali korraldustiimis ehk backgroundis. Olen produtseerinud siis elektroonilist tantsumuusikat, väljastanud siis üle maailma 2 singlit, oma stiilid siis Deep House ja Progressive House. Olen sõlminud Sony Musicuga 2 publishing agreementi ehk plaadilepingut, üks lugu oli siis positiivse lugu Sons of Fly Away koos laulanaga Candy, tuntud laulanaga Lätist, ja teine oli Jana Feel the Vibe, Jana Kask siis, mis sai ka sellel aastal, kui ta välja lasti Lätis parima tantsuloo tiitli.
Olen teinud 246 elektroonilise tantsumuusika saadet nimega Gollum Brown. Ja kui ma siia tulin, siis oli mul üks väike déjà vu efekt, kui ma vaatasin neid saale. Kunagi oli Pärnus Club Unlimited korraldas sellise vahva ürituse nagu Varmdusher. See oli ehe, vana, niisugune tehase hoone, aga te kujutate ette, kui need kõlarid seal käima pandi, see rahvamassina sisse läks, tolmu hakkas igalt poolt lendama, see vaht, mis sealt tuli, igal on need riided, kui ma sealt üritusest pärast väljusin, need läksid otse prügikasti. Aitäh! Tere! Minu nimi on Janek Tauds, olen Tartu EKRE juhatuse liige, olen ka diskor nagu Vahur. Ja kuidas ma nüüd seletan teile, mind kutsutakse erinevatesse pubidesse, pulmadesse, klubidesse. Tartu ööelu on hästi huvitav ja ütlen ausalt rikkalik, igale ühele mitte midagi. Aga ise ma väga palju väljas ei käi, kui siis nagu olen naernud, et raha eest kutsutes tulen. Ja ütlen, et kohti on ja minule jäävad ikka pubid ja klubid, et nimetama neid ei hakka, reklaami ei tee ja eks te posterite pealt mõned on näinud ka, et kus ma esinen. Aga aitäh! Väga vahva, nüüd me oleme kõige natuke lähemalt tutvust teinud ja tore on kuulda, et inimesed väärtustavad kohti ja mitmekesi on äärmiselt oluline. Ja ruumipuudus on igas linnas väga aktuaalne teema. Uusarendused tulevad peale, võtavad ruume ära, kinnisvara hinnad tõusevad, sest tulevad igasugused tehnoloogia inimesed, kellel on kõrged palgad ja teevad head inflatsiooni meile. Ja see on nähtus, mis tapab kultuurisektorit üle maailmselt, eriti tugevalt muusikasektorit, sul pole kohta, kus esineda, sul pole kohta, kus nautimas käia. Ja Eestis erinevad regulatsioonid, näiteks mürakaebuste ümber ei tee seda asja ka paratamatult lihtsamaks ja Tartu hooajalisus ja väiksus samamoodi mitte. Ja siis ilmselge küsimus, mida küsida, et on, kuidas seda lahendada. Ja ma võib-olla põrgataks selle esimesena siis Raimondile, et kuidas saavutada seda mitmekesisust. Tartus tuleb praegu väga palju uusi kohti peale, Genialistide klubi on olnud sulgemisohus. Mida me teeme? Ja, et üks asi on tõesti nüüd need tegutsemiskohad, teine asi on see, et kui rikkalik on see ürituste programm, mida pakutakse. Et ma arvan, et ennekõike on oluline see, et meil oleks tõesti väga mitmekesiseid üritusi, et meil oleks igale inimesele, kes soovis Tartust midagi endale meele pärast leida, et tal see võimalus oleks. Et toimumiskohtadega on see, et nagu ka siin täna oleme, et tuleb olla hästi loominguline. Et eelmisel nädalal käisime reedel Toomkirikus väga ägedal trummi- ja bassipeol, et jälle üks hea näide, et mismoodi tegelikult on võimalik pidusid Tartus teha ja tõesti, et kasutada ära ka neid võimalusi, mis igapäevaselt võib-olla ei olegi nagu peopidamiseks mõeldud, aga et leida tõesti need erinevad variandid nii linnaruumist kui ka hoonetest üles, sest ma arvan, et ainult see, et meil tekiks järjest juurde nagu selliseid hooneid, mis ongi konkreetselt või mingid ruume, mis on konkreetselt nagu meelelahutuseks mõeldud, et see lõpuni ei olegi võimalik ja eks inimesed ikka ootavad, ma arvan, ka seda uudsust, et oleks jälle midagi uut, ägedat, et pakutakse, et ma arvan just see, et näiteks mingis tehase hoones on ju, mis ka igapäevaselt võib-olla toimibki tehasena on ju, aga ühel hetkel tehakse seal suurem pidu, et ma tean, et selliseid asju on ka tegelikult Tartus varem olnud, et kasutada neid võimalusi ära või mingites ettevõtetes, erinevates avalikes ruumides, et ma arvan, et toimumiskohti leiab, aga alati on jah see küsimus, et milline on see mõju väljapoole, sest minu seisukoht on raudselt see, et tegelikult me ei pea arutama selle üle, et kas ööelus on nüüd mingisugused sellised asjad, mida sa peaks nagu piirama, et ei, et Tartu on ööelu koht, on ju, Tartu ongi selline linn, kus peab olema ööelu ja pigem me peame mõtlema sellele, et kuidas neid negatiivseid kõrvalmõjusid seal vältida või vähendada. Ehk siis iga kord, kui me midagi korraldame kuskil korraldajatena, et sellisel juhul tuleks mõelda ka sellele, et kellele ja kui palju me võime seal mingisugust negatiivset sellist kõrvalmõju kaasa tuua ja kas me saame midagi ära teha, et seda vähendada. Et sinna algab kõik pihta kommunikatsioonist juba, et täna hommikul sain just kirja, et eile toimus siis Ihaste silla all pidu, mis oli ka selline väga äge jälle mõte, on ju, et samas elanik kõrvalt kirjutab, on ju, et näed, temal infot ei olnud, et selline pidu tuleb. Jälle, oleks väga lihtne sellist pahameelt ära hoida, kui sa annad selle eelnevalt teada. Et see on lihtsalt üks näide, aga neid näiteid võib siin ridamisi tuua, et meil on Gen klubiga ju olnud pikalt siin praegu teema üleval, me püüame seda nii hästi kui võimalik ära lahendada, sest Gen klubi on Tartule ülioluline koht ja me kõik saame sellest aru. Me saame aru ka nendest elanikest, kes seal kõrval elavad, et nendel on ka samamoodi vaja seal kuidagi öösiti sõba silmale saada. Et see on ka loogiline ja arusaadav. Ehk siis see plaan, mis täna on näiteks, et ehitame hoonet helikindlamaks, et tagame rohkem seda turvakontrolli on ju seal tänavatel, sest nende pidupaikade puhul on ju ka see,
mitte ainult see, mis seal peopaigas sees toimub, vaid sinna lähedusse koonduvad ka inimesed linnaruumi, on ju, kus sageli see mõju on isegi suurem, et pannakse mingit tümm autost käima, on ju, siis on mingid räuskamised, muud asjad, et kõik niisugused teemad on need, millega tegelikult on võimalik edukalt tegeleda. Et ei pea pelgama mitte üritusi, vaid peab pelgama seda, kui ei osata hästi üritusi korraldada, see on pigem see küsimus. Nii et politseipatrullid jalgsi tänavale see ei pea olema politseipatrull, et seal võib olla lihtsalt nagu turvatiim, kes seda kõike haldab, et politseil on omad kohustused ja politsei ei saa siduda konkreetsete üritustega, ma arvan, et see ei ole liiga mõistlik. Kindlasti. Aga kui me räägime juba siin nagu mitmekesisust ja kõigest sellest, et Daniel Kõiv, et Eesti 200 valimisprogrammis on kirjas, et te plaanite kujundada ööelu asukohad, mis elavdavad linna, kuid ei häiri kohalikke elanikke. 2 küsimust. 1. Kuidas teha ööelu, mis kohalik ei häiri? 2. Kuidas üldse kujundada ööelu asukohti? Okei, ma natuke tahtsin Raimundi vastusele ma jagaks selle vastuse võib-olla 2, et kuidas seda ööelu nagu elavana hoida ja kuidas seda nagu linnast tulla või tuua. Ma olen väga nõus selle levinud arvamusega siin, et ööelu kui selline on Tartu linna paratamatu osa, mis mind nagu murelikuks teeb ja see on nüüd see esimene point, et mis on nii-öelda Tartu linna võib-olla kehahoiak ööelu osas. Et kui see kehahoiak on see, et me soovime, et ööelu liiguks justkui kesklinnast nagu välja, sest inimesed, kes kesklinnas elavad, on häiritud sellest, siis on probleem. Sest ma ei pea õigeks, et linn võtab nii-öelda siin selle elaniku positsiooni, sest vabandust, kui sa kolisid juba kesklinna või Tartu mõttes siis Rüütli tänavale, siis sa pead sellega arvestama, et see koht on elav ja ma arvan, see on see, mis teeb selle Tartu eriliseks. Nüüd teine osa selle juures on see, kuidas üldse inimesi saada Tartusse. Et nagu see küsimus algusest või see terve see arutelu algab sellest, et selleks, et tööelu toimiks, on vaja neid noori ja neid inimesi siia kohale. Ja Tartu mõttes, olgem ausad, Tartu linn kahaneb. Tartu linn arvuliselt kahaneb. Tartusse või investeeringud liiguvad Tallinnasse ja Pärnusse ja sa muidugi eksid, aga ma ei eksi, ta on stabiilselt olnud 99 000, eks. Küsimus ei ole selles, et palju Tartus on elanik ja palju inimesi Tartus käib ja see arv kasvab kogu nõus, aga 20 aasta pärast ma ei ole selles kindel, kui sul on Tallinnas ja Pärnus, Rail Baltic ja nii edasi, aga ühesõnaga, mille ma tahan jõuda, et mida võiks endalt kõik küsida, et kuidas seda linna hoida sellisena ka 10 või 20 aasta pärast. Ja nüüd vastates otse sellele küsimusele, ööelu, ma arvan, peaks jääma sinna, kus ta on Tartu linnas, ehk siis kui me räägime erakonna Eesti 200 seisukohast, kindlasti ei tähenda see seda, et me hakkame ööelu kesklinnast või vanalinnast välja kolima, ehk siis kui me räägime sellest, et elanikud sisuliselt peavad leppima sellega, et Tartu kesklinn on ööelu koht ja ööelu on Tartu osa. Okei, aga kuidas te kujundate neid kohti ikkagi? Mida see tähendab? Sa mõtled, kuidas linn kujundab ööelukohti. Ma arvan, linn ise ju ööelukohti looma ei hakka, kui me räägime kujundamisest, me räägime eelkõige kultuuritoetusest ehk siis ürituste programmi läbi. Ehk siis see, et Genialistide klubi on väärtus Tartu linnale, Tartu linn toetab seda ja Tartu linn peab seda oluliseks näiteks. Et see on see kujundus, aga ma kindlasti ei arva, et keegi ametnik peab tulema, ma ei tea, treppi ja ütlema, et tere trepp, et nüüd selline shot peaks olema ja selline programm homme, eks ju, et mitte sellist kujundamist. Midagi sarnasest nagu UNESCO Tallinnas muusikalinna toetustega nii edasi toimetab. Arusaadav. Ismail, te olete nimetanud Tartu öölinnapeaks, te käite augusti viimase reede ajal Rüütli tänaval inimesi intervjueerimas ja olete võtnud sõna ka suurhalli ehitamise toeks. Sarnast kampaaniat rakendas Natali Mets Tallinnas väga edukalt, kuid sellegipoolest küsimus, mis nii minul kui ka paljudel valijatel tõenäoliselt peas kõlab, on see, et miks ja kuidas oleks politiseeritud öölinnapea just selline lahendus, mida me vajame? Kuidas teha nii, et see oleks lihtsalt sümboolne plaaster tõsisematele sümptomitele? No mina isiklikult arvan, et tegelikult see peakski olema politiseeritud. Ehk siis tegelikult selline, me nimetame seda öölinnapeaks, meil on see programmis ka olemas, aga tegelikult me ei mõtle siin selle all, et me nüüd justkui tekitame endale juurde veel ühe ametikoha, mis ongi nii-öelda abilinnapea ametikoht, vaid see on pigem niisugune nõuandev organ, nõunik, kes siis tegeleb sellega, et linnal oleks ööelu strateegia. Ööelu strateegia all, mida me mõtleme, ongi see tegelikult, see, mida Raimond nagu ütles, ongi kõik väga õige, et ühelt poolt on meil ettevõtted ja need kultuuriinimesed, kes tahavad seda kultuuri tarbida, ja teiselt poolt on meil inimesed, kes tahavad justkui nagu öörahu saada. Ja tegelikult linna ülesanne ongi seal vahel olla, kes nagu toob selle nii-öelda balanssi, nii et inimesed, kes tahavad seal samas kõrval nii-öelda magada, saavad magatud ja inimesed, kes tahavad nii-öelda ööelu nautida, saavad ööelu nautida, sest olgem ausad, me olemegi erinevad inimesed, mõned on hommikuinimesed, mõned on ööinimesed ja me peamegi nagu sellega arvestama, et tegelikult see maailm muutubki.
enam ei ole nii, et kõik ärkavad kell 7, on ju, lähevad tööle ja kell 5 on juba tööpäev läbi ja lähevad magama, vaid need töögraafikud, need päevagraafikud on väga erinevad inimesed, sellepärast me peamegi rohkem mõtlema selle peale, et kuidas me korraldame ka ööelu linnas peale seda, kui linnavalitsus läheb koju ära. Ja siin ongi vaja ühte inimest või isegi ma ütleks mitte ühte inimest, vaid tiimi, kes tegelekski selle ööeluga strateegiliselt, et ei oleks nii, et okei, te olete ettevõtted, vaadake, kus te saate kohad on ja siis me linnana vaatame, kas me anname selleks loa või mitte, et pigem, et see oleks nii, et linn toob kokku nii ettevõtte esindajad on ju, kui kultuuriinimesed ja mõtleme koos, kuidas me saame arendada seda haru, seda öölinna elu, et see oleks ka nii-öelda, ütleme, ta on ka väga suur majandusharu. Et seal ei ole ainult nii, et ainult nii-öelda piletimüüjad saavad raha, vaid seal saavad kõik, seal saavad toitlustajad, seal saavad taksojuhid, seal saavad kogu väga suur haru on seal all, kus seda raha tuleb. Et selleks, et see kõik toimiks ilusti, siin peabki nagu linn appi tulema ja seda nii-öelda need punktid nii-öelda omavahel ära ühendama. Aga sellegipoolest, et Tartu linn on proovinud ja mõelnud nende peale. Mina isegi 2018 aastal minust ütlesin Tartu 2024 jaoks ööelu seminarid toimus mingi 10 tükki ja siis koostasime ühe raporti tänu sellele. Ja oli ka idee, et Tartu teeb ööelu strateegia ja see on nagu siin laualt ära kadunud. Miks see nii on teie arvust? Et miks see nii on teie arvust, et see Tartu ööelu strateegia kõik visioon on praegu täiesti ära kadunud vestluslaualt? See on hea küsimus. Ma võin ise vastata, et ei ole ära kadunud, et ööelu strateegia on täitsa tellimisel praegu, et seda hakatakse kohe koostama. See oli 2018 oli näide. See ei ole kuhugi ära kadunud, jah. Better late than never. Aga läheks edasi. Regulatsioonist on väga palju juttu olnud, aga ma tahaks natuke spetsiifilisest enda minna, et Liina Maur, te olete olnud teravalt kriitiline erinevatele potentsiaalsete regulatsioonidele, meelelahutusasutustele ja väga veenvate argumentidega, et mökku tõesti ei ole vastutav selle eest, et keegi kukub pärast baarist lahkumist kuskil natuke lõbutsema. Sellegipoolest need pinged on ikkagi reaalsed, et inimesi häirib, nad ei saa magada, suvel on eriti raske ja nagu ma enne ka viitasin, siis Madis Aesmaa pakkus hiljuti Sirbi intervjuus välja, et Tallinnas võiks näiteks politseinikud Jalgsi tänaval patrullimas käia, ennetab seksuaalvägivalda, ennetab müra, käituvad kui sümboolne instrument, eks. Mis teie nägemus on siis nagu regulatsioonidest ja ööelust? Kas peaks üldse midagi olema, pigem väga vähe? Jah, olen selles suhtes nõus, et kui politseinik on linnapildis näha, siis inimene võib-olla hoiab enda esimene hetk tagasi, aga seal oli ju pakutud need alternatiivid, mis olid, et veame küll sissepääsu teisele poole, siis ta oleks teistele majadele ette jäänud, oleksime pannud sinna mingisugused suured helitõkked, aga inimesed liiguvad ju uksest välja ja probleem on sageli just täpselt nagu Raimond mainis, need inimesed, kes sageli lähevad oma bemmiga, teevad kapoti lahti ja siis ühesõnaga, et see ei ole selle baaripidaja vastutada tegelikult. Küsimus on ka selles välises surves, eks ju, et kas me tolereerime seda või me eestlasena pilgutame silma kinni ja lihtsalt tegeleme oma asjadega edasi. Nüüd nõustun Danieliga selle koha pealt, et kuhu me selle ööelu siis paneme? Magalarajooni ei ole seda mõistlik ajada. Ken klubi on seal olnud väga kaua, hoiame seda, mis meil juba on olemas. Kogukond, okei, tõesti. Ehk Tartu on tegelikult väga dünaamilise rahvastiku liikumisega. Iga aasta meil tuleb 10 000 tudengit, meil läheb 10 000 tudengit. See kogu aeg on liikuv. Paul Lepasson, kui oli Ken klubi konflikt, väga hästi ütles tegelikult, et kuidas me kasutame ära seda, mis on juba loodud. Meil tuleb nii palju uusi inimesi peale, noori peale, kes on ägedad, tahavad teha, aga nad vajavad võib-olla kellegi käest küsida. Nad vajavad kogemust, et näha, et midagi toimub. Nad vajavad kohta, nad vajavad infrat. Kui me ei hoia seda, mis meil juba on, siis me tegelikult kaotame palju-palju rohkem. Et ma ei ole väga selle usku, et loome kogu aeg midagi uut, kasutame ära seda, mis meil juba on ja kasutame seda oskuslikult. Vaadake, kuidas Tartu uus teater, Tartu laskumine orgu 1985, kui hästi nad lahendasid. Neil olid iga õhtu teatrietendused, ilma et oleks mürahäiring, nad kasutasid kõrvaklappide lahendust. Geniaalne ja nad kasutasid ära pargiruumi, ilma et pargis ei saaks jalutada või ei saaks sealt kuidagi mööda. See on võimalik, küsimus on lihtsalt läbirääkimises ja avatud suhtumises. Vahu, te olete tõesti, nagu isegi mainisid, üks vähestest, kes on olnud päriselt ööelus tegutsev just Discordi rollis ja alati on väga tore kolleege näha. Ma küsiks, et te olete kindlasti näinud Tartu ööelu ilusaid ja koledaid külgi läbi aastate. Mis diagnoosid annaksite, nagu te peaksite niisuguse hinde anda sellele, milline Tartu ööelu täna on, milline see on teie jaoks? See on minu jaoks natukene keeruline küsimus, kuna ma olen ise selle asja sees, parandan vea ära, ma olen siiamaani
tegev, aga ma vastan eelmisele küsimusele ka ära, et mind võib näha öösiti või kuskil kohtades vabal ajal, kus tiksud house, tehno või drum and bass muusika, väga lihtne. Aga ma tänasel päeval võib-olla, ma hakkan vastama siit sellest otsast, mis juba teemaks võeti. Siin nüüd tuli teemaks, on meil avalik kord, see on üks asi, aga meil linn saab ju luua selle keskkonna, kus need ööelu toimib ja nii edasi, mis tähendab seda, et linn peab üle vaatama kõik need bürokraatlikud reeglid, mida erinevatele ürituste korraldajatele tehakse, näiteks mis puudutab kas siin banditopsi, ma olen kuulnud korraldajate käest kriitikat selle kohta, et seda asja tuleb lihtsamaks teha. Tops on okei ja nii edasi. Avalik kord loomulik on see, kui inimene astub ööklubist välja, sellest vastutab juba keegi teine. Et siin on, ma arvan küll, et mingite patrullide hulka linnas võiks suurendada ja tänasel päeval tõenäoliselt on see sama Rüütli tänav üks probleemkoht, kus tõesti võiks olla väljas ja korda hoida, sest me ehmatame turistid ära. Sest meie programmis on ka väga selgelt öeldud, et Tartu linn vajab ahaa-efekti, ehk siis nutikal lahendusi, kuidas meelitada turiste Tartusse ja ööelu on kahtlemata selle osa. Kui me nüüd räägime spetsiifilisest ööelust, siis jah, meil on pop-up üritused, meil on ööklubid, teeme nendel asjadel vahet natukene ka. Iga kohvik, kes paneb Spotify mängima või paneb DJ sinna, see ei ole ööklubi. Ja kui me räägime mingisugusest regulatsioonist üleüldse, siis peakski hakkama nendel asjadel nagu vahet tegema. See, kes ikka kauem on, kus on ikka turvalisus tagatud, normaalne ventilatsioon, pilet on kah olemas, see on hoopis midagi muud, sest need samad keskkonnad on väga palju raha investeeringut sellesse. Ja siin vahepeal oli ka ju koroona, elektrihinna tõus, siin õhus vahepeal ringles ka kellaaja piirang, mis ma arvan, et tänasel päeval ei ole õiglane kindlasti nende ettevõtete suhtes, selle peaks üldse ära unustama täna käesoleval ajal. Ja ma korra võib-olla hüppan teemast ühe teisele teemale ka, kui ma rääkisin siin turistide meelitamisest Tartusse, siis on üks asi, ma suhtlesin siin ka või suhtlen ka ürituste korraldajatega, kes korraldavad suuri üritusi. Ja minu arvates peaks Tartu linn juba täna eos mõtlema mõne suure ürituse korraldamise alale. Ehk siis sama Martin Garrix oli vallaalal, seal oli circa 15 000 või 20 000 inimest, et kuhu me Tartus paneme selle samuse ürituse, et me saame uuesti Metallica kutsuda, et me ei anna seda maad nagu käest ära, et ei oleks seal kinnisvara arendusi kuskil kõrval, et meil oleks asi olemas. Ja sinna ehitada teatud siuke lihtne taristu ka, ja meil oleks võimalik kutsuda siia suuri artiste. Ja ma korra tahtsin lihtsalt täiendada, et suured artistidega mõtle veel suuremalt. Ma ei arva, et see peab olema mingi üks üritus. Ma arvan, et päriselt Tartus peakski olema see suur ürituste hall, mille eest minu erakonnakaaslane, eks ju, Tanel Tein on võidelnud, mis täna liigub nagu Tallinnasse. Sest ma väga vabandan, Raimond, aga te ei ole sellest absoluutselt võidelnud. Ei teie, ei sotsid, ei Isamaa. Et te nagu võtate, istute... See muidugi jälle ei vasta tõele, aga no kuidas ei vasta? No vabandust, Tallinna linn on, ütleme, te olete detailplaneeringu ära teinud, eks ju, aga point on selles... Ma käisin ise viimati isegi ümarlaual, kus me seda rääkisime, väljendasin oma Tanel kutsus, eks ole? No kutsus Tanel. Ärge jääge palun ühte objekti kinni. Mis ma tahtsin ideest rääkida, et selles mõttes ma nagu laiendaks seda ideed suuremaks kui Vahuril, ehk siis selleks, et Tartu nagu kasvaks ja Tartusse tuleks ka edaspidi noor ja Tartus saaks toimuda, ma ei tea, Taylor Swifti kontserdist lõpetades, ma ei tea, spordi MM-iga, mis iganes alal, selleks on vaja siia seda suurürituste halli, sest Eestis see tuleb. Jaa, Daniel, ma olen sinuga nõus, meiega toetame seda mõtet, aga ma tõin ühe asja veel mängu, korraldamisala, sellest räägivad ürituste korraldajad ja see infra või taristu peab kindlasti olemas olema. Sinna suur halli ei mahu ära sul Metallica, austajad. Aga teine asi, mida ma nüüd veel tahan ära markeerida, sa Daniel rääkisid toetustest. Vabaerakond kindlasti ei toeta seda mõtet, et me hakkame kuidagi konkurentsi moonutama. Et siin peab alati arvestama ka sellega, et turul on tegijad, kes ise oma rahadest ja oma vastutusega asju korraldab. Et siin peab olema nagu väga ettevaatlik. Et lihtsalt selge olnud, et Vabaerakond siis pigem jagaks toetusi, et näiteks Kauge festival, mis me nüüd sai Tartu linnalt raha, et see no-go. Sellise festivali puhul, nagu see oli Tartu 2024 raames, ma arvan, et see on okei. Aga me peame nagu pikemas vaates selle peale mõtlema, et me ei tekita sellist ebavõrdset olukorda. Kui me hakkame mingit toetusi jagama, siis me jagamegi. Muidugi on väga lihtne korraldada sellist festivali, kui linn maksab kinni.
mõnus, aga siin on väga palju korraldaja, kes teevad seda oma riisikuga. Vahurkultuur ilma toetusteta ei toimi, sa tead väga hästi seda, nad ei ole mõtet siin hakata rääkima. Öölukultuur on võimeline. Laseme kultuuri ise majandavaks, on ju, ja kõik saavad hakkama, et nii ei ole, lõpuks sul ongi 2 üritust Tartus. Sellega jah, et ise inimesena, kes on korraldaja ja tihtilugu kasutab ka neid samu toetusi ära, sest enamikel juhtudel need toetused on ikkagi väga marginaalne osa sellest kogu eelarvest, ikkagi suur osa riskist tuleb ikkagi selle korraldaja peale. Aga kuna me avasime sellised suured infrastruktuuri küsimused ja raha küsimused, siis Martin Emmaste, Keskerakonna peasekretär ja Tartu linnapea kandidaat Anneli Ott on nimetanud Siuru projekti ideoloogiliseks monumendiks, viidates, et toimetulek peaks olema number 1 prioriteet. Kui me räägime näiteks Suurhallist ja üldiselt suurtest infrastruktuuriprojektidest, kas te jagate parteiliini selles kontekstis? Palun korda selle küsimuse algust. Keskerakonna peasekretär ja Tartu linnapea kandidaat Anneli Ott on nimetanud Siuru projekti ideoloogiliseks monumendiks, viidates, et toimetulek peaks olema meie number 1 prioriteet. Kui me nüüd räägime siin näiteks potentsiaalsest Suurhallist, kas see on asi, mille rajamist te toetate või te olete ka parteiliini peale, pigem sellised kulutusi ei peaks tegema? Selles mõttes, et parteis on niikuinii erinevad vaated ja kõik selleks, et Siuruga ma nõustun, aga võib-olla kui suur halli on vaja teha mingit ürituste jaoks, selles mõttes, et see on teistsugune küsimus, et minu arust kultuuri peab ikkagi toetama, mingil määral peab toetusi jagama, toimetulek on tegelikult, ma nõustun, on number 1 prioriteet ja sellega me ei saa vastu vaielda, et inimesed võib-olla ei jõua süüa osta, aga mis nad tahavad peole minna, et Tartus on selline küsimus minu arust natukene tähtsam küll antud hetkel, jah. Aga miks te Siurut ei toeta? Selles mõttes, et ma ei näe sellel objektil kindlat eesmärki. Minu arust antud pargiruum praegu on parem. Ismail, kas teie näete näiteks? Vangutasite pead, et siin küsida. Siurul on päris mitu eesmärki, et esiteks linnaraamatukogu läheb siin siis kunstimuuseum ja nii edasi ja seal tekivad tegelikult ruumid, kus inimesed saavad tulla ja lihtsalt olla ilma selleta, et nad peaksid nagu raha kulutama. See ongi nagu nii-öelda inimeste kokkusaamiskoht, nad tulevad, nad naudivad kultuuri seal, nad saavad omavahel kokku, ajavad juttu, ilma selleta, et sa pead istuma kuskil kohvikus ja maksma selle eest raha. Selleks ongi see kultuurikeskus Siuru, et inimesed saaksid kokku meil kesklinnas. Et seal on väga nagu siuka nii-öelda, ütleme, et ta on millegi jaoks. Ei, no ma mõistan muidugi ilmselgelt, ma ei mõelnudki seda, et absoluutselt eesmärki ei ole ja me ehitame mingi mõttetu maja ja sellepärast, aga ma lihtsalt ei näe sellele eesmärki sellepärast, et kas meil on vaja sellist kohta, kus inimesed saavad niisama tasuta koguneda. Mina enda seltskonnast või enda tutvusringkonnast üldse, ma olen terve oma elu Tartus elanud, ma ei ole näinud kordagi, et inimestel oleks vaja sellist kohta ja neil oleks praegu sellest puudust. Third space või kolmandad ruumid. Huvitav. Liina, te tahtsite vastata, mitu vastust tuleb tõenäoliselt? Jällegi, kõigepealt ma olen näinud, et palju Siuru läheb maksma ja see summa on järk-järgult tõusnud, aga siiamaani ei ole ju ühtegi konkreetset numbrit, palju on selle ülalpidamine, palju on selle ülalpidamiskulud, mis on selle potentsiaalne külastatavus. Täiesti nõus, raamatukogu vajab uusi ruume, seal on keldrikorrusel vesi ja siis seal natuke kõrgemal riiulil on raamatud. Täiesti nõus, et Tartmusel ei ole neid tingimusi, et teha siin kunstinäitusi. Sul on vaja 17,5 kraadi temperatuuri, sul on vaja keerlevat õhku. Selleks, et saada korralik kunstinäitus, sul on väga kindlad nõuded. Aga nüüd me tegime sellise massiivse ehitise, siis me planeerisime sinna mingisugused restoranid, aga kas meil on maksumaksja raha eest vaja nagu sellist suur ehitist, et võib-olla kohe jõuame sinna. Et ühesõnaga, kas kultuuri loovad ehitised, suurehitised, viimasel ajal ma olen hästi palju näinud Sprenglerit kogu aeg tsiteerituna, et masside ühiskonna, täitunud ühiskonna tunnus on suurehitiste ehitamine. Kas kultuuri loovad inimesed, tegijad, kes meil on olemas, või kultuuri loovad mingisugused suurehitised? Mis inimesed meil on juba olemas, kas me saame neid kasutada? Tartu uue teatri juht on öelnud, et kui Siuru tuleb, siis temaga, mis ta teeb? Ehk siis meil jäävad mingisugused ruumid alakasutatuks. Kas meil on üldse audit, palju ruumi me siis kokku tõmbame, palju ruumi kes kuhu kolib, ma ei ole seda tegelikult näinud. Enne vaatame, kes meil on olemas, mida ta päriselt vajab ja kas see, mida me loome, kas see lahendab seda probleemi.
jaa, tegelikult kui me räägime nüüd Siiuru poolt natukene, siis see tegelikult tähendab seda, et me siis paneme eelarve strateegia, paneme teistpooli kokku, eks ole. Eelarvest praegu on välja jäänud, eks ole, sellepärast, et Siurut ehitada on jäänud koolide ehitamine, mis on Veeriku kool väga pikalt läinud, eks ole, edasi lükatud, et ma lihtsalt ei näe, et see strateegia, mis on pandud paika Tartus, ei ole minu arust nagu loogiline. Aga ma ööelu kohta praegu hetkel küsimust ei ole olnud, nii et sellepärast ma ei oska selle kohta midagi täpsemalt öelda. Kui tuleb küsimus, siis kindlasti oskab selle vastata. Niimoodi. Aga räägime siis öeldust täpsemalt, kuna siin nõudlus on nii suur, kuigi asjad ikkagi valduvad sinna kõik alla. Aga ma tahaks suurhalli teemal ikkagi rohkem peatuda küll, aga kuna mul siin vestlus käib ümberringi, siis mõned inimesed oleme sõna saanud. Janek Tauts, te hoiate võrdlemisi madala profiili, ma guugeldasin ja sorkisin ja ma lihtsalt väga palju leidnud erinevaid sõnavõtte ja nii edasi. Siis ma tahtsin küsida, et mille eest EKRE seisab nendel valimistel siis öökultuuri kontekstis? Öökultuur on Tartu linnas väga tähtis osa, kuna meil on hästi palju noori, liiguvad siin tudengid ja muud. Meie erakond on nagu, kõigepealt tuleb tagada ööelu julgeolek. See ei ole ainult see julgeolek, et sa kuskil nurga taga molli saad või menti satud. Me alustame narkootikumitest ja kõigest sellest, mis tegelikult peaks kodus räägitud olema. Et vaat seda julgeoleku värki meie tahaks tuunida, sest meile nagu enamjaolt sobivad need asjad, mis siin Tartus toimuvad, tudengid on päris leidlikud ja tublid, aga me tahame just, et see julgeolek, et ei oleks mingid korgijoogi probleeme ja millest kogu aeg pidevalt lugeda kuskilt. Et just julgeolek, et noored, me tegelikult väga peame oma noortest lugu ja me tahame, et neil oleks turvaline väljas pidutseda. Igaüks ju valib ise endale peoliigi, kes käib tramme, beisil, kes kus retropeol. Aga just, et meie rõhume noorte turvalisusel, et kaine mõistuse säilitaks ja oleks edasi lahedad noored ja teeks Eesti riigile au. Aga kuidas ja mis täpsemalt, sest Tallinna linn on samamoodi üritanud korgjoogi ja seksuaalahistamise probleemidega läbi aastate tegeleda. Mida te täpsemalt toetaksite sellisel juhul? No kõige lihtsam on ju hakata, tegelikult sellega peab tegelema riik. Koolid alluvad riigile ja kõik see üpris... Ei allu. Mul laps... Okei, erakoolid mitte, aga tegelikult on niimoodi, et... KOV-ile põhikoolid. Jah, aga tuleb hakata, tegelikult ju teavitustöö on tegelikult nii nõrk. Me näeme ainult mingi politsei saadetes või kus iganes. Olete ise vastu olnud seksuaalkasvatusele? Seksuaalkasvatus? No selles suhtes seksuaalkasvatus on kodune kasvatus jälle, ikka ema, isa seletavad, kui sa asjad käivad. No aga kes see kui lapsevanem ei selgitab, kes see siis selgitab? No aga koolides on, ma räägin narkootikumitest ja asjadest ka, need on palju ohtlikumad. Aga täpselt kool peab ka seletama, riik peab rahastama neid asju, huvitavaks tegema noortele kättesaadavaks. Te olete ise vastu olnud, et miks koolis sellistest asjadest räägitakse? No meie oleme nende vikerkaare asjade vastu, te teate väga hästi seda. Me ei hakka ju õpetama, kes on mitme 20 sugu ja meil ei ole vaja seda. Aga selles see probleemi ongi, sest hakkate tegema mingid valikuid, kellel peab olema turvaline, kellel ei pea olema turvaline, nii ööelus kui päevaelus. Aga see on turvaline, kui on 20 sugu. See on ju soosegadus. See läheb natukene, ma ütleks... Aga ma just tahtsin narkootikumidest ja sellest meelemürkidest ja nendest asjadest rääkida, sest sealt saab päris suur jama alguse. Mõnel rikub terve elu ära. Aga teemapüstitus on aktuaalne, kui me vaatame Tallinnat, Tallinn tegi suure kampaania seksuaalse ahistamise vastu. Tallinn on proovinud natukene rohkem, ka mulle tundub narkoennetusega tegeleda. Raimond, miks Tartu ei ole astunud neid samme, mida on Tallinn astunud? Tartu on samamoodi astunud, me oleme korduvalt kohtunud erinevate meelelahutusettevõtetega, kes Tartus toimetavad suuremate klubidega ja rääkinud nendest teemadest, pakkunud näiteks ööhaldjatega sellist head võimalust koostööks, sest me peame ühest asjast aru saama. Ained ei kao meil ühiskonnast mitte kuhugi. Ei kao samamoodi alkohol meil ühiskonnast mitte kuhugi, et me ei maksa endale nagu ette kujutada, et me juurime selle välja. No varsti sa räägid seda, et riik tõstab aktsiisi ja näed, kanep on tänaval odava, märge jooge, pange kanepite. Ei, ühesõnaga, et me ei saa nagu lähtuda. Me saame teavitada noori, hoiatada, et ained on ohtlikud, alkohol on seaduslik. Et mis on oluline, on see, et inimesed teaksid, mida nad teevad. Ehk siis nad teavad, et mis aineid nad omavahel kombineerivad ja mis on see mõju, et see on nagu oluline. Retsepti saate Reformierakonnalt.
et oluline on see, et inimeste teadlikkus oleks piisav, et nad annavad endale aru, mida nad teevad. See on nagu oluline, sest need ained ei kao meilt mitte kuhugi siin, ma võin teile seda kindlalt öelda, et mitte kuhugi nad ei kao. Ja ka alkoholiga on täpselt sama lugu, et lihtsalt peab teadma, et mida sa jood ja mis on need võimalikud ohud, mis sellega kaasnevad. Et see on see, kus me näeme, et sellised näiteks nagu ööhaljad on ju, et sellised nõustamised, kes on vahetult koha peal, räägivad inimestega, et see, ma arvan, selline õige. Et lisaks sellele loomulikult ka kõik töö, mis maast madalast pihta hakkab, kogu see teadlikkuse suurendamine. Enne kui Daniel, ma olen kohe võimalus vastata sulle, aga lihtsalt, et olla selge, teie siis toetaksite erinevaid linna poolt toetatud narkotestimismehhanisme? Meie toetame seda, et inimesed oleksid teadlikud, jah, mis tegelikult nende... Aga et kas linn oleks see mehhanism, läbi mille nad saavad teadlikud olla? Et linn sanktsioneeriks seda, et ütleks, jah, me toetame, et testitame narkootikume, me isegi rahastame projekte selle jaoks. Kindlasti mitte päris nii. Aga linnal peaks olema tõesti koostööpartnerid, kes sellega tegelevad. Okei, aitäh. Daniel? No ma just tahtsingi sinna jõuda, et teine küsimus on ikkagi, et kui sa juba nende narkootikumide jõuad, et sellel inimesel, kes neid tarbitab, oleks võimalus üldse neid testida, aga mitte ainult, kui tal juba probleem on, et tal oleks võimalik ilma kartmata mingit suurt karistust saada, ikkagi abi poole pöörduda. Ja ma ei ole kindel, et Tartu linna kehahoiak täna on nii, ütleme, narkolembeline võib-olla, kui seda võib niimoodi kutsuda, et selles mõttes pigem saadate ikka politseisse nad, eks ju, kui neil on seda testi vaja, et see on nagu võib-olla küsimus. Me ei kontrolli seda, ma võin sulle. Ma saan aru, et sina ei kontrolli, aga ma pean silmas laiemalt, et see on see teine etapp, mida ööhaljad osaliselt küll lahendavad, aga ta võiks olla, kui sa lähed lääne ühiskonda, kui sa lähed Berliini või sa lähed Viini, sul on palju-palju laiemalt levinud see, ütleme, võimalus sellel inimesel vähemalt normaalselt ilma ennast karistamata väljuda sellest olukorrast. Ja mis mina näen kõige suuremad probleemid Tartus on ööeluga on see, et neid inimesi on järjest vähemaks jäänud, eks ole, kes käivad õhtuti väljas. Ja miks see probleem on minu arvates see, et pärast koroonat kas inimesed ei julge enam minna välja, kas kardavad mingisugused haigusi või siis pigem on see, et inimesed kardavad oma turvalisuse pärast. Ja mis nagu linn saab teha, ongi neid probleeme lahendada ja mitte öelda inimestele, et jah, minge nüüd välja kõik, vaid need, mis probleemid ise välja inimesed toovad, neid nagu siis lahendada. Ja mis inimesed toovadki välja, minu arvates kõige rohkem on see, et ikkagi on seda probleemi, et inimesed saavad korgijooki, inimestel on see, et kuidagi saavad kuidagi ahistatud siis ja nende probleemide lahendamisega minu arvates ei ole nagu linn piisavalt samme teinud, seepärast neid inimesi jõuab minu juurde jõuavad päris palju ja nad ütlevad, nad tahavad politseisse öelda, seepärast et see stigma on, et ütle midagi ja siis kuidagi jääb sinu nimi jääb kirja ja keegi äkki otsib inimesed üles. Et neid probleeme minu arvates tuleb lahendada ja see lahendama algab sellest, et turvalisus tuleb tagada Tartu linnas. Te olete lihtsalt võimul, Henn? Jah, ma juhin ühele asjale tähelepanu, et see, et näiteks ööklubides käib inimesi vähem, see nüüd natukene juba ka puudutab ostujõu küsimust, et ma arvan, et see reformierakondlik valitsemisstiil ja maksutõusud on selle kahjuks põhjustanud. Vabandage, aga nii see on. Teine asi, ma klatin kohe Raimond ära, sa rääkisid kultuuri toetamisest. Loomulikult kultuuri peab toetama, aga mis minu mõte oli jutu mõte? Minu jutu mõte on see, et kui keegi siin saalist tahab korraldada tehnoüritust, kas ta saab tulla siis linnavalitsuse uksele koputada ja palun andke mulle toetust. See on see asi, mille ma tähelepanu juhin, et kui midagi kuskilt toetatakse, peab see olema võrdsetel alustel. Mitte, et me eelistame kedagi teisele. Et see on see asja mõte. Aga see on täna tõesti probleem, inimesi käib vähem ööklubides ja ma enne tulen tagasi natuke selle regulatsiooni juurde ka, kuigi mulle regulatsioonid ei meeldi. Aga Tallinnas oli ööklubide liit, nad arutasid selle üle, et kuidas teha vahet nendel kohvikutel ja ööklubidel. Et näiteks, kui me tahame, et Rüüti tänav oleks parem kord, siis need kohakesed, mis seal on, mis ei vasta nendele nõuetele, panevad ukse kinni näiteks kell 1. Ja see suur müra jääb ära ja suunatakse viisakalt tööklubisse. Et see on üks lahendus, kuidas seda asja lahendada saab. Vähemalt selle me pakume välja, ma ei arva nüüd seda, et seda peaks nüüd realiseerima hakkama, aga see tagab mingisugusegi kvaliteedi. Sest tööklubis saad sa kvaliteedi, seal on turvalisem kui kahtemata, seal on kõik vajalikud olemas. Vähemalt see on niisugune mõte. Väike võib-olla värskendusvahur siia juurde, et Tartu ööelu probleemid ei ole juba ammu Rüütli tänaval, et need on sealt ära kolinud, et ära seda Rüütli tänavat nii-öelda põhikeskmena välja too, et meil on Magasini tänav, Kivipaar, samamoodi siis
genialistide klubi, need on nagu need kohad, millega me tegeleme täna ja kus tuleb leida lahendus, et need kohad saaksid edasi toimida. Aga te oletegi ju oma erakonna ideoloogia ja asjadega ju selle kultuuri sealt vanalinnast välja suretanud. Keegi ei jõua selle olla ju. See on nüüd kõige rumalam jutt üldse, et mina ütlen seda, et meie oleme vastupidi olnud väga avatud selleks, et erinevad sellised meelelahutuskohad saaksid Tartus toimida. Mitte keegi, mitte kedagi välja suretanud ei ole, et pigem on, ma saan aru, siin erinevad probleemid teie erakonnas on, kes näevad, et võib-olla tõmbaks üldse selle asja siin kokku ja ei, meie erakond ei ole sellest. Ja püüaks kuidagi niisama hakkama saada. No teie juht Ani on seal üleval ja see tõstab, teeb makse poobi, keseb, laseb, et see ongi selle tulemus ju. Jääme siia kohalikule tasandile, mis me maksudest aga see suur mõju tulebki kohaliku tasandile ju. Ma olen ka nõus, et jääme kohalikule tasandile, et me vist maksupoliitikat on aeruda. Aga Ismail, vastus. Jaa, et selles mõttes täna kõlavad siin päris mitmed teemad. Üks on turvalisus, siis narkootikumid, siis on see kohapuudus, on ju toetused ja nii edasi. Ja ka sellest strateegiast rääkis. Sa enne küsisid, on ju, et miks see strateegiaga nagu midagi ette ei ole võetud. No. Aga kes see võtab? Kelle vastutusalas see on? Et kes on see inimene või see nagu tiim, kes peaks nagu sellega edasi tegelema. Et siin ma arvangi, nagu ma juba eelmises sõnavõtus ütlesin, et meil ongi vaja seda öölinnapead või öölinnaelu nõunikut, kes tegelebki, kes koondab need mured ühte kohta, kes istub nende huvigruppidega ja lahendavad neid samused probleeme nii-öelda öömüraga, need samused probleeme, et kuidas me saame näiteks genialistide klubi nii-öelda müra summutada seest poolt, on ju, kus me selle toetuse saame ja nii edasi. Et keegi oleks, kes pidevalt sellega tegeleb, kes päriselt öösel lähebki sinna genialistide klubisse, paneb seal pidu ja vaatab, okei, fine, selle võiks niimoodi lahendada või midagi ja nii edasi. Lugupeetud öölinnapea, sul peab raudne maks ja tervis olema, et niimoodi käia kontrollida. Jaa, aga Ismail, ma korra ikkagi küsin. Te olete 4 aastat omanud kultuurivaldkonna abilinnapea kohta. Et kui 2018 oli esimene arutelu, 4 aastat oli teil aega midagigi teha sel teemal. Et see on ka selline väga kerge positsioon öelda, et nüüd me tuleme ja teeme. 4 aastat on sotsid omanud seda kohta. No ei ole toimunud midagi. Ken pandi peaaegu kinni, Sama nagu Henn Kaalepile, kes ka siin ütles, et kõik on tegemata, aga nad on võimul olnud. Ma olen väga nõus, mina ei ole võimul olnud ega minu erakond, et sellepärast ma kuulan seda imestusega, Ismail, et väga tore, tulebki teha, ma olen väga nõus. Lihtsalt kas nüüd sotsist uus öölinnapea selle ära lahendab, ma kahtlen sellest, sest tänane abilinnapea ei lahenda. Ei usu, ja 4 aastat ei ole tehtud, et ei tehta seal midagi. Nagu Raimond ütles, et me ei ole midagi teinud, eks ole, ma arvan, et ööbussina on väga hea võimalus, sul turvaisemalt ja tegelikult teeb linnaruumi teeb ka vaiksemaks tunduvalt, et noored ei pea minema sul taksoga. Me oleme täiesti ühel meelel, ööbusse me mõlemad fänname. Aga see, et me pole midagi teinud, eks ole, see päris ei vasta tõele. Ei, see, mis sa enne välja tõid, et kõik need tegemata asjad, et tehke ära. Et turvalisuse teema, mis ma välja tõin, selle bussiliinide osaliselt kindlasti lahendavad, see ei ole viimane punkt, kuidas seda saaks veel edendada, aga see on kindlasti alguspunkt, kus saab lähetestuda. Sellest tuleb aitäh öelda noorte volikogule, eks ju? Absoluutselt. Siin oli praegu siuke nagu palli veeretamine, on ju, et 3 koalitsioonipartnerit on ju, ja iga üks veeretas nagu üksteise peale seda palli ja siis Daniel on ju, kelle erakond on ka nii-öelda valitsuses on ju, siis ütleb, et aga miks te ära ei teinud. Ega tegelikult see koos valitsemine ongi kunst, et kuskilt tuleb teha nii-öelda kokkuleppeid, mingid asjad ei saada sisse suruda just sellepärast, et mingi koalitsioonipartner on selle vastu ja nii edasi on ju, et tekib küsimus, mille arvelt me seda rahastame ja nii edasi, et tegelikult see on väga kompleksne asi ja kui Daniel ütleb, et aga miks te seda ära ei teinud, võiks samamoodi küsida, aga miks te siis automaksu nii-öelda tagasi ei keeranud, mida te lubasite siin paar nädalat tagasi. Ära mine, Ismail, sina ka. Jaa, aga oota, ma ikkagi küsin, kui sa ütlesid, et see on kompromisside kunst, meie erakond on opositsiooni juht Tartu linnavolikogus, eks ju, siis ma küsin ikkagi, Ismail, kes teist 3 siis vastu on? Kus see kompromissi koht on? Sest siin debatis on kõik poolt, aga keegi ei ole vastu. Küsimus on lihtsalt alati, sa pead valima, mis tegevustega sa linnas tegeled ja niimoodi ongi, on ju. Aga lihtsalt meie kahekesi räägime pigem nagu sellest, et me oleme võimul ja nii edasi, aga huvitav on see, et Isamaa viimasel ajal järjest rohkem püüab rääkida, nagu nad oleksid opositsioonis kogu aeg, aga nad on olnud järjest võimul kõik need aastad, et see on nagu päris hämmastav, et jälgige seda, mis ümberringi toimub, et siuke tunne on, nagu meie põhiopositsiooni erakond on Isamaa. Ei ole. Isamaa on võimul olnud, kõik see jama on nende tehtud ka. Tööjaotus on tegemata. Liina ja siis Vahur. Nii, Liina ja siis Vahur ja siis vaatame edasi. Jah, jõuame lihtsalt nüüd sisuni, et mis me nagu teha saame. Võtame kõigepealt, kas meil on vaja ööelustrateegiat. Kes on siit lugenud läbi Tallinna ööelustrateegiat? Käsi püsti.
no mõned on, ma täna hommikul lugesin. See on mõnikümmend lehekülge, seal on lühikokkuvõtted, sellised lõigukesed, mis on korduvad igal pool mujal. Näiteks, kui me räägime seksuaalturvalisus, see on selline lõiguke, ja see on öeldud koostöös Tervise Arengu Instituudiga. Täpselt sama tekst, mis on Tervise Arengu Instituudi kodulehel. Kas seksuaalturvalisus kestab nagu öösel kella 23. hommikul kella 6-ni? Ei, see on 24/7 ööpäevas. Et kas meil on vaja eraldi dokumenti ja kas see teeb meie linna kuidagi nüüd paremaks? Ei, see dokument ei muuda mitte midagi. Mida me saame teha? Toon 2 näidet. 1, teadvustamine. Jah, see ei tule üleöö. Võib-olla, siin on palju noori, võib-olla te mäletate, kui ma käisin äkki 1.–2. klass, siis oli, keegi ei kasutanud turvavööd autos, see oli 90-ndatel milleks, nõme. Iga telereklaam oli, pane turvavöö peale, politsei käis vaatas, kas on turvavöö peal. Kaisukarud olid turvavöödega, seda oli hästi palju, see oli mitu aastat, aga praegu me kõik kasutame autos turvavööd. See tundub, ma ei tule selle pealegi, et seda mitte kasutada. See võtab aega, aga teadvustamine, see on üks lahendus. 2, kui me rääkisime narkootikumidest, kuidas me viime teadmised juurtasandile. Tartu linn tegi paar aastat tagasi, oli näiteks peaasjaga koostöös, oli umbes 20 koolitust vaimse tervise ABC ja see oli mõeldud kõikidele noorsootöötajatele ja õpetajatele. Mina läbisin selle 3-päevased vaimse tervise ABC. Me teame, et vaimse tervise probleemid ja ainete kasutamine, meelemürkide kasutamine, seal on seos. Ehk kuidas me viime nende teadmise kohe juurtasandile. Ehk õpetaja, kes on lapsega esimesena, ta näeb, kellel on mure, ta näeb, teismeline hakkab kuhugi ära kaduma, ta näeb, ta tajub ära, sulle anti need selged tööriistad, millega ära tunda, et lapsel võib olla vaimse tervise mure, kuidas sa teda kõnetad, siis vastavalt, mida ta sulle vastab, kas sa saad temaga ise tegeleda, kas sa tegeled vanematega, kas sa suunad ta kuhugi edasi. Kuidas me viime selle teadmise selle algtasemel, et kui me rääkisime siin enne narkootikumide testimisest, lähme veel tase allapoole. Kuidas me saame koolitada neid inimesi, kes võimalikult paljude teiste inimestega tegelevad ja saavad juba enne eos ennetada seda, et inimene üldse ei satuks sinna probleemide otsa. See on minu pakkumine. Pahur ja siis Ismail. Ma saan aru, et sotsidele hirmsasti meeldib igasuguseid uusi ametikohti luua ja toetusi jagada, et ma saan sellest nagu aru, et see on teie maailmavaateline küsimus. Aga ma tuleks nüüd tagasi selle sisu juurde, et mida linn saab pakkuda siis sellele ööelule? Väga lihtne, meil on ju vaba turumajandus, võimalikult bürokraatiavaba keskkond, hästi lihtne. Ja teine asi, see natuke võib-olla puudutab ka riiklikku tasandit, aga võimalikult mõistliku maksusüsteemi, et ettevõtja saab ise edukalt hakkama. Ja üks asi veel, kui keegi soovib mingit üritust korraldada või mingi asi, siis kindlasti ka vastutulekut, abi. 3 asja, hästi lihtne. Ismail? Ja Vahur, sa ise nagu ütled, ja tegelikult sa tuled nagu lõpus sinna selleni, et tegelikult ettevõttel peab olema koht või inimene, kelle poole pöörduda. Ja me sotsidena nagu ütlemegi, et meil peabki olema selleks on Raimond Tamm. No Raimond Tamm ei jõua ka kõigega tegeleda. Sorry, ta on väga andekas, aga sa ei jõua igale poole, sa ei jõua teedega tegeleda ja siis öösel ta läheb veel klubi, vaatab üle, et kuidas seda müra summutada. Et selles mõttes, et sul kui sul on müra, sa helistad politseisse, mitte Raimond Tammele. Müra summutatakse ju ehitusega ju. Tamm ei hüppa sul ukse ette, et nüüd on müra vait. Äkki Raimond ütleb, kes teil tegeleb konkreetselt seal nende küsimustega linnavalitsus? Ma olen, et see inimene on olemas täna juba. Me tegeleme loomulikult nende küsimustega, et küsige, et Tartus toimub ju kogu aeg igasuguseid üritusi, et kui Tartu oleks selline, kus üritusi ei korraldataks, siis me peaksime vaatama peeglisse ütlema, et me ei saa hakkama. Et täna tegelikult ju nii ei ole, et meil toimub kogu aeg igasuguseid asju. Väga lahe on Tartus. Tule Vahur mõnikord peole ka, vaata, mis toimub. Hennul oli ka vastus pakkuda, aga ma küsiks kiirelt ära, et Vahur, et saaksid ainuvõimul, ütleme, Tartus, siis toetused kaput läinud, ei ole rohkem? Meile väga meeldib võrdse kohtlemise põhimõte, demokraatiat väärtused. Me vaatame kindlasti selle toetuse paketi üle, kus, kellele, milleks, aga mingi toetus, kultuuri peame nagu nii toetama, et seda ei saa, elementaarne ei saa ära võtta, et nii see nagu päris ei ole, aga muidugi juba küsida, et kui me oleksime võimul, siis see sama korraldamisala
oleks kindlasti üks asi, mille ma otsiksime linnas üles, markeeriksime ära ja tulevikus saaks seal mingid suured bändid esineda. Seda on vaja täna mõelda, et täna pole me isegi liikuvuskeskusi kuhugi panna, sest ei ole maad. Ma ilmselt ei eksi praegu vist, on ju. Veidi eksid, aga... No, midagi ametnikud räägivad vahest teist keelt kuskil komisjonis. Oota, aga Vahur, ma korra küsin, kas Kenni kultuuritoetus jääks või mitte? Kas Ken vajab toetust? No vot, see ongi see kõige suurem probleem, et noh, niimoodi see Ken ära surebki. Ei no Ken klubi, ta on nagu väike minikultuurimaja, nagu ma arvan, nagu vanasti oli Sõbramaja EPA klubi vist midagi. See on tegelikult päris suur kultuurimaja. Noh, jah, eks seal mingi toetus ju nagu nii on, aga ja seal on üritused ka, mida korraldatakse iseenesest nagu ägedad üritused, olen isegi käinud Kalistanial, kõik on hästi. Jah, kui te toodate produktiivseid üritusi, siis teil on rahvas, teil on raha, teil on kõik olemas. Aga linn võiks seda maja ehitust küll toetada selle mürasummutuse ja asjadega. Aga see plaan ongi tegelikult, et meil on plaanis toetada Ken klubi ka nende ehitustööde osas. No selles mõttes, et nagu ikkagi toetused kultuuriüritustel niimoodi ära lõpetada päris ei saa, et ma arvan, et Tartu võlu ongi see, et Tartus toimub nii palju erinevat kultuuri ja iga inimene leiab ükskõik, mis... Te teete selle asja üksikult üldisele, kas ma ütlesin, et ära tuleb kõikidele kaotada. Ei, ma lihtsalt tahan öelda, et see peab olema mingid teatud võrdsed kohtlemist, see on väga okei. Ja tänane ööelu küsimus ei ole Ken klubi küsimus, meil on natukene laiem pilt siin. No kuidas need toetused praegu ebaausad on siis? Ei no, Vabank ei saa, aga Ken saab, no see kõik on väga kerge. Vabanki ei ole enam kahjuks. No, exactly. Vabanki pole ammu. Daniel, me peame sinuga ühe tiiru linnas tegema, vaatame, mis siin toimub. Aga no, sest ei, ma saan Vahuri seisukohast aru, meil on Vahuriga neid vaidlusi olnud, ehk siis see loogika on see, et need suuremad, ütleme, teised klubid, mis tegutsevad ülikooli tänaval, nemad sellist toetust ei saa. Ja siis kultuuriklubid, nagu Genialistide klubi näiteks, nemad saavad ja see on see, kus on Vahuril nagu error, miks me eelistame üht teisele, ja see on see, kus see vaidlus tegelikult on. Vabank oli lihtsalt selline irooniline näide siin. Hea näide muidu. Puht formaal loogiliselt võttes, aga kui sa jagad toetust kellelegi, siis ju kelleltki võetakse midagi ometigi ära. Keegi jääb selleks ohvriks, aga Isamaalt... Jaa, ma soovin, nüüd sellest on natuke aega mööda läinud, kui Raimond tõi välja, et Isamaa kuidagi on opositsioonis, eks ole. Mis lihtsalt ei pea paika, lihtsalt me näeme, et väga suuri probleeme on tekkinud linnavalitsuses, mida on ees vedanud Raimond ja me oleme välja toonud need probleemid ja need kahjuks ei ole kuulda võetud ja kui meie positsioon loodetavasti volikogus tõuseb, siis me saame neid tõeliseid probleeme ka lahendada. Äkki sa tood mõne konkreetse näite ka? Jaa, toon väga hästi, toon väikse näite. Sul linna bussitransport, eks ole, kulutab mitmeid 10 000 eurosid selle peale, et lihtsalt bussid sõidaks ilma, et seal ühtegi inimest peal oleks. Väga lihtne lahendus, mida saaks ära lahendada, aga kahjuks ei ole seda aasta jooksul tehtud. Mida sa praegu lahendada üritad? Ma sain aru, et sa tood välja midagi, mis on tegemata ja mis on jäänud sellepärast tegemata, et Isamaa pakkus välja, aga meie ei tee. Ma sain aru, et mingi selline teema on. See on üks idee, mida on noored välja toonud eraldi, aga lihtsalt linn ei ole seda kuulda võtnud. Aga kui me võtame erakonna poolt, siis me oleme suutnud koalitsioonis, oleme saatnud ära hoida neid probleeme, mis on tahetud läbi viia, näiteks Riia tänava 1+1 rajale tegemisest, mis oli väga suur probleem ja see tekitab probleeme sul kõrval tänavatel. Henn Kalev, mul on sulle üks hea uudis, sa ei tea mitte midagi asjadest. Väga tore, siis pärast näita sulle seda kaunist uudist, mis tuli välja, et see linnavalitsus jättis selle ära. Vaata, Henn, ma pean siin Raimondiga kusjuures nõustuma olles opositsiooni esindaja, eks ju, et sorry, sa kritiseerid mingi tunnike tagasi äkki või pool tundi tagasi seda, et haridusinvesteeringud lükkati edasi, aga teie valitsete Tartu linna eelarvet, teie abilinna pean, teie lükkasite edasi, et siin ma olen Raimondiga väga solidaarne, et see Isamaa positsioon on eriti naljakas Tartu linnas, et te olete justkui opositsioon, vabandust, see on minu koht, ma tänan. Minu teada Tartu linn ei jaga sulle kõrgkoolidele rahastust välja, kas ma eksin? Kuidas need kõrgkoolid seotud? Ma räägin sellest, et te koolide investeeringud edasi lükkate, aga las nad olla. Mitte tänase debati teema, lihtsalt ma olen Raimondiga väga solidaarne selles, et sa võtad opositsiooni seisu, kus sa oled tegelikult koalitsioon ja sa vastutad. Väga selgelt, terve kehaga, terve vaimuga. Mul on niisugune tunne, et meil on juba siin pudru ja kapsad, et abilinnapea hariduses on nüüd kuidagi Isamaasse liikunud ja Isamaa läheb nüüd opositsiooni, nii et lähme tagasi selle ööelu juurde ja räägime ööelust. Aplaus, vahvustab. Jah, väike siuke koalitsioonitüli tekkis küll meil siin. Aga me oleme rääkinud julgeolekust, me oleme rääkinud narkootikumidest. Ja enne öeldi siin välja, et näiteks turvavöödega teavituskampaaniad aitasid. Huvitav fakt on minust see, et tegelikult kui statistiliselt vaadata, kõige suurem turvavööde kasutuselevõtt tuli peale seda, kui installiti autodesse need piiparid, sest inimesed teavituse peal alati nagu ei tööta, aga sellegi poolest on väärt nagu tegemised, eks. Kuidas
ma küsiks kohe nagu otse välja. Tartus seksuaalvägivald, ahistamine, kõik siuksed, kõige need võikamad asjad, mis juhtuvad öisel ajal. Raimond, kuidas seis on? Tegelikult seis ei ole sugugi kiita, et tõesti me iga-aastaselt ka politseiga vaatame üle uued numbrid, me räägime tegelikult kahjuks küll ainult fikseeritud juhtumitest, et palju neid on, mida ei fikseerita, et see maailm, ma arvan, on päris sügav, palju sügavam. Et teema on tõsine ja ma arvan, et see on üks selliseid suuri ja olulisi väljakutseid, millega politsei ja linn koos selle turvalise linnaruumi loomisel peavadki väga palju pingutama ja vaeva nägema. Sest avalikul sektoril on siin selgelt oma roll, mida turvalisem on linnaruum, mida rohkem pööratakse ka erinevate ürituste korraldamisel selle turvalisule tähelepanu, et see on ülikriitiline. Ma olen väga nõus, et see on üks teema, millega tuleb kogu aeg tegeleda, et see statistika kindlasti ei ole kiita. Ja kindlasti see on ka üks põhjus, miks inimesed väljas ei käi, aga ma tahaks natukene sorkida natukene seda ebamugavat teemat, et niisugune modernse aja inimkogemus, inimesed eksisteerivad oma hübriid-digitaalkeskkondades, on kodus üksi, vaimse tervise häired, ärevus on, ei julge inimestega rääkida, raha ka ei ole, nagu öeldakse, maksud on kõrged, mis sa siis teed, on ju, oled kodus ja vahid Instagram riile. Et kas kellelegi on siin häid ideid, kuidas noored tänavatel uuesti, mitte tänavatel niisuguses nagu halvas mõttes, aga kuidas nad õue saada uuesti, kuidas nad saada kontserdipaikadesse, kuidas nad saada nautima? Mida te teete selleks, et 16-17 aastat täna, kes üles kasvavad, nad ei jääks niisugusteks isoleeritud, kurbadeks inimesteks nii-öelda? Ma õpetajana võib-olla alustan. Esiteks, kui me vaatame nüüd statistikat näiteks, Tartu ja tartlased 2023, et milline on kultuuri kättesaadavus, siis tegelikult inimesed tunnistasid, et 85% oli kas väga rahul või pigem rahul. Et ei saa öelda, et meil asjad väga halvasti oleksid. Ja kõige vähem rahul olid pigem just teine grupp, et just eakad ja ütlesid pigem, et probleem on, et kas hoolekandekeskus või nad ei pääse liikuma või nad ei leia endale sobivat huviringi või kohta, et probleem oli pigem mujal, nendel oli see kõige madalam. Noortel nii madal ei olnudki. Ja nüüd ma võib-olla pööraks selle küsimuse ümber, kas meie näeme probleemi või noored näevad probleemi. Et õpetajana, sa võid öelda, et vaata, see on tore ja et Tammsaare ja värki ja et kultuur on, aga kui ta ütleb, et ei ole minu teema, siis ega surumisega ei saa. Küll mida saab teha, üks, et noorele juurde peab ise minema ja küsima, et see kaasamine ei ole see, et ma panen kodulehele, et mingi üritus on ja siis eeldame, et noored nagu vabatahtlikult käivad Tartu linnavalitsuse kodulehel otsimas, et selline üritus on. Noorte juurde peab minema ja pöörduma, sest noor inimene võib-olla natukene häbeneb või kardab või suured täiskasvanud inimesed, ta ei julge ennast pakkuda, ta ei julge tulla, ta võib-olla ei ole veel nii osav kõneleja, kirjutaja, ta ei julge ühendust võtta, et noore juurde peab ise minema, teda peab natukene toetama. Ja teine asi, mis tuli ikkagi välja, et kus tunti probleemi, olid noortekeskused, et see on koht, kus Tartus ei ole piisavalt, noortekeskusi on ka kinni pandud ja noored ise tunnetavad, et neil ei, võib-olla, nad ei ole isegi teadlikud, et neil see koht on, jällegi teadvustamine, mis nende võimalused üldse on, ja ma ei ütleks, et noored ei taha välja minna ja et nad ise alati tunnetavad probleemi, et jällegi küsimise koht tegelikult. Ma nagu natukene kontekstualiseeriks seda ümber, et tõsi, noored võib-olla ütlevad, et meil on hästi ja me ei taha midagi minna, aga kas ei võigi peegeldada just seda, et tarbimisharjumused ongi nii radikaalselt muutunud, et kui 10 aastat tagasi need samad noored oleks eksisteerinud nii-öelda teises kehas, siis oleks ei, siin ei ole mitte midagi, siin ei ole piisavalt asju. Aga nüüd, kuna on fundamentaalne nihe toimunud, siis nüüd on, ma olen happy, ma ei peagi midagi saama lisaks. Vahur? Eks kunagi ei ole muru rohelisem, et meil on erinevad ajastud, erinevad vanusegrupid, ja eks tänapäeva noori ka, nagu me kõik vahime seda telefoni, neil on ka oma maailm, aga mul on 17-aastane poeg ja kui ta tahab kuhugi minna, nad sõppadega lepivad kokku, nad lähevad. Seal ei ole probleemi info hankimises, mõnikord ta teab isegi millestki rohkem mõnest üritusest kui mina. Nii et selles suhtes ma ei näe probleemi, et noored on täna vägagi hakkajad. Lihtsalt see ongi see, et harjumused on võib-olla ka natuke muutunud ja eks põlvkonniti on see nagu nii erinev. Kõik noored ei ole ka ühesugused. Ajastu erinevad. Kõik ei pea tahtma olla linnas ja pidutseda ja mõni tahabki vaikselt oma ja ma tahan seda ka öelda, et siin oli see Turvavee peale kampaania, aga tegelikult üks kampaania veel ju olnud ja on olemas, võta vett vahele.
ei, aga mina nõustun selles mõttes, et ühiskond muutub ja me ei peagi ootama niimoodi, et 10 aastat tagasi võib-olla käis paar protsenti rohkem inimesi väljas kui praegu, et mis mõttes, et ühiskond muutub või ei tohi muutuda, et meil peab sama palju inimesi väljas käima. Mina olen enne koroona aega väljas käinud, peale koroona aega väljas käinud, mina tegelikult ei näe, et vähem inimesi, vähem noori oleks väljas. Aga üks asi, kuidas ma tunnen küll, kuidas võiks parandada ja noori siis rohkem kaasata, mina leidsin, et ma ei tea, ma ei tahaks öelda, et ma otseselt kooli ajal tagasihoidlik oli, aga võib-olla natukene rohkem kui teised. Et üks asi, mis on tähtis ja mida tegelikult linn võiks kindlasti toetada, on kultuuriüritused koolides. Et Poskas olid sellised üritused nagu vaikse muusikaõhtud ja et koolisiseselt inimesi kokku tuua, et selles mõttes, et see on natukene võib-olla laps või noor, tähendab, ei tahagi minna välja täiesti võõrasse kohta, aga kui ta läheb koolis, tuleb selline õhtul kella 8 paiku vaikse muusika õhtu, see on tal tunduvalt mugavam ja võib-olla ta harjub sellega rohkem väljas käima ja talle hakkab see suure tõenäosusega rohkem meeldima. Kooli rohkem koolidiskosid. Ismail, sul oli vist vastus. Jaa, täitsa normaalne. Ma sain siin kõrvalt aru, et hakkame koolis õpetama reivima. Aga ma arvan, et me natukene kaldusime siin vasakul pool nagu teisesse äärmusesse, et kas noor tahab või ei taha. Pigem küsimus on see, et kui ta isegi tahab, kas ta saab, et kas tal on piisavalt finantsvahendeid selleks, me kõik saame aru, et tegelikult see maailm on kallimaks läinud. Tänapäeval, et kui sa lähed välja, siis tegelikult enam selle sama rahaga, millega sa varem hakkama said, enam ei saa. Vanasti meil oli Tartus 1 euro peod, kus me käisime, saime jooka 1 euro eest. Täna sihukest asja, kui kellegi ütlete, et see ei ole võimalik. Et isegi kui ma ei eksi, oli kunagi 69 senti oli ka mingisugused peod klubi Tallinnas. Et tegelikult see maailm on nagu muutunud sinna poole, et tegelikult väljas käimine ja ütleme nii ka alkoholi tarbimine on väga kallis. Ja sellepärast noored otsivadki neid teisi võimalusi, kuidas seda dopamiini laksu kätte saada. Kas nad otsivad siis seda narkootikumidest, mis tegelikult ongi mõned täiesti palju odavamad kui alkoholi joomine ühe õhtu jooksul, või siis nad scrollivad seda sama TikToki ja Instagrami riili, kus nad saavad ka selle sama dopamiini laksu kätte. Et siis pigem mina küsiks seda, et meie võib-olla nagu linnana koostöös ettevõtetega peame ka mõtlema selle peale, et miks siis see noor ei käi. Et kuidas me saame võib-olla kuidagi nagu seda lihtsustada, seda noore käimist linnas, kas või sellega, et näiteks see ööbussi teema on tegelikult minu arust väga äge idee, kus noor tegelikult ei peagi maksma selle Bolt Drive'i eest, vaid saabki istuda bussi peale, sõita kesklinna, nautida seda kultuuri ja siis tulla tagasi sõitma. Tegelikult ta säästab see 10-12 eurot, mida ta saab kulutada siis muude tegevuste jaoks, kas või selle sama pileti jaoks. Taani, sulle vist vast. Või soovid sa? Okei, selles mõttes ma muidu nii pessimistlik ei ole, aga ma olen Ismaili murega nõus, et selles mõttes, kuidas tagada ka ligipääsetav kultuur, mis ei nõua sul rahalisi väljaminekuid ja nii öösel kui päeval. Et näiteks autovabaduse puieste kaotamisega te võtate mingi osa kättesaadavast kultuurist ära noortelt jällegi. Ma toon sulle näite öökultuurist, jällegi jõudes vahurtoetusteni, ega Kenni toetus ongi selleks, et sul oleks olemas ka üritusi, mis on tasuta ligipääsetavad noortele. Ja kui sa nimetad seda turu moonutamiseks, las ta olla turu moonutamine, sest ma toetan seda. Et võib-olla see oli 2 remarki lihtsalt, et neid ka linna poolt finantseeritavaid selliseid, ütleme kõikidele inimestele ligipääsetavaid üritusi peaks olema, ma selles mõttes, ma ei tea, kas ma olen siis vasakpoolne, sellepärast ma ei tea, aga see on kindlasti üks osa, aga lihtsalt, kus mu kriitika jällegi Ismail on ikkagi autovabaduse puieste, see küll ei ole öökultuur, kuigi osaliselt oli, et mille teie kaotasite. No see oli nii kulukas projekt. Tanel tein ütles, et kaotage ära. Tanel ei ole, Tanel ei ole volikogus. Teie tagakuvade vestlused. Aga ma tahtsin ka korra seda kommenteerida, et me ei muuda ju mitte kunagi peol käimist kohustuslikuks, et see on ikkagi, jääb iga inimese otsustada, kas ta tahab peol käia või ei taha käia. Oluline on see, et see valik pidudest oleks võimalikult lai ja teine asi on see, et ma arvan, et mitte me ei peaks rääkima niivõrd pidudest, vaid me peaksime rääkima eneseteostusest, et noorel peab olema võimalus eneseteostuseks. Ja kindlasti see eneseteostus ei saa olla ainult see, et ma teostan ennast scrollides, et eneseteostus peab olema midagi rohkem sotsiaalsemat, ütleme siis nii. Et tegelikult, kui noor tahab näiteks käia, ma ei tea, maleklubis mängida malet, kui noor tahab käia drooniringis, et need kõik on ju head alternatiivid täpselt samamoodi. Oluline on see, et ta tegeleb millegagi, mis talle päriselt korda läheb.
me ei saa öelda, et kõik peavad reivil käima või et kõik peavad, ma ei tea, maasikasse minema, et ei ole nii. Et selles mõttes need võimalused peavad olemas olema, aga see jääb ikkagi noore otsustada, mida ta päriselt teha tahab. Et oluline on see, et noor on teadlik, mis võimalused on, ja ta tunneb ise ennast ju kõige paremini ja ta teab, mida ta tahab teha. Et see ei ole mingi selline asi, et me peame ilmtingimata iga noore saama reivile. Ei ole nii. No aga siin võiks ju linn appi tulla, kui noor tahab jalgpalli mängida, ta tahab droone lennutada, tahab malet mängida. Mõnedel lastevanematel ei olegi lihtsalt seda raha, et oma noorele trenni või huviringi pakkuda. Selleks on täiesti ju linnal meetmed olemas, kuidas ka need noored, kes on vähekindlustatud peredest, saavad ikkagi nendele huviringidele ligi, et selleks on täiesti lahendused olemas. Ja pearaha huviringidesse on niikuinii linnal olnud ju väga pikka aega juba, et selle aastal on plaanis ka seda pearaha veel suurendada, et see, mis omakorda võiks anda jälle võimaluse rohkematele noortele ligi pääseda. Ismail, ja et kuna Daniel mainis siin minu nime, siis ma pean vastama, et esiteks autovabaduse puiesti, see on tegelikult ju sotside idee. Ma tean, see ongi kõige kurvem selle juures. Ja number 2. Kahju, et Tanel niimoodi sekkub. No sellepärast oligi nii jama idee ju tegelikult. Ja number 2 on ju, et kui me räägime nagu ligipääsetavast kultuurist, siis Siuru ongi see koht, kus saab seda ligipääsetavat kultuuri tulevikus. Ja teie erakond on selle vastu tegelikult, Taani. Meie oleme ka Siuru vastu, aga... Oota, ma nüüd täpsustan. Selles mõttes me ei ole Siuru vastu. Siuru võib tulla. Küsimus on, kas me peame ehitama 20 000 ruutmeetrit 100 miljoni eest või me saaks hakkama 50 miljoniga 13 000 ruutmeetriga, mida tegelikult Raamatukogu kunstimuuseum vajavad. Need on väga erinevad numbrid. Ja kui sa minult küsid, kas ma näiteks sellepärast, nagu te tegite, ajataksin kõik haridusinvesteeringud edasi, ei ajataks selleks, et ehitada üks kultuurikeskus küll, aga ja teiseks, kuhu ma ta ehitaks, vabandust, ma töötan ise haridusministeeriumis, mul on hiigel suur parkla seal maja ees, mis mind väga-väga häirib kaus olla, kuhu ma hea meelega ehitaks selle Siuru, selle asemel, et ehitada seda rohealale. Aga see on teine teema, ma vabandan, kuna see lihtsalt tuli teemaks, et ööelust võiks rääkida. Vahur. Jah, ma tulen ööle juurde tagasi ja ma tulen võib-olla korraks ka muusika juurde tagasi, et kõik me räägime siin, me läheme juba, ma ei tea, kuhu kohta ära oma jutuga, aga mind nagu huvitaks, et kes siin mul vasakul ja paremal istuvad, et kui te lähete ööklubisse või kuhugi kohta, millise artisti loomingut te kuulda tahaksite? Kes on teie lemmikartistid? Teeme kallupeid, saame teada. Jah, aga laseme ringile. Minul kui ööklubis artist, ööklubi on väike koht, mulle meeldivad need suure staadioni omad, aga Eesti omadest nagu väga ei ole ju. Näiteks hea diagnoos. Sass võiks tulla, täiesti mõnus vanakooli beat. Aga kui me hakkasime artistist rääkima, siis tegelikult ju hea küsimus, mille küsida ongi see. Mitte lihtsalt, kuidas pakkuda öökultuuri ligipääsetavaks, et alati on Gen-klubi olemas, aga mida te näete, kuidas te toetaksite muusikakollektiive, kes näiteks just ongi DJ-kultuuri spetsiifiliselt sees või kes tegutseb näiteks kontserdi vallas? Mis on teie ideed selle osas? Liina näiteks. Esiteks, kes ütleb, milline kultuuristiil või milline muusikastiil on hea, milline on halvem, eks ju, et ma siin praegu mingisugust erisust ei teeks, maitsed on erinevad, aga ma võib-olla viskaksin õhku hästi provokatiivse küsimuse. Praegu me räägime võib-olla kultuuritöötajate palgast. Kas on mõistlik 100-200 eurot kuskile juurde panna, vähemaks võtta, vaielda selle üle, olla hästi pahased, alati on liiga vähe, või me ei pane igale poole niimoodi lihtsalt ühte sama summat, vaid ma toon väga lihtsa näite. Kui majandus kasvab, ettevõttel läheb hästi, ettevõte mõtleb, et võiks oma kontorit parandada. Ta palkab selleks sisearhitekt saab tööd, mööblivalmistaja saab tööd, ehitaja saab tööd, korraldab suvepäevi, helitehnik saab tööd, õhtujuht saab tööd, bänd saab tööd, inimestel läheb hästi, nad hakkavad restoranis käima, restoranil läheb hästi, ta palkab endale sinna ka bändi. See on üks suur süsteem. Kuidas me toetame pigem seda süsteemi? Meil ei hakka iial olema nii palju raha, et me saaks kõigile anda nii palju, et me oleks kõik õnnelikud. Tõstke siit palun käsi, kes arvab, et mina ei taha praegu palka saada ja mul ei ole seda vaja. Palun tõstke käsi, kes arvab, et tal ei ole palka vaja? No, enamus ikkagi Sotsid elavad toetustest. Just, aplaus. Nii, aga nüüd ma küsin, et kes on valmis, tõstku käsi, kes ütleb, et minu valdkonnas on raha liiga palju, minult võib ära võtta. Sa nagu nii elad meie kulul. Ühesõnaga, mu point on see, et meil on alati puudu. Nüüd küsimus on see, kuidas me saame vastupidi toetada, et see süsteem ise töötaks ja et loomemajandus päriselt töötaks, et
kultuur või kunst ei oleks mingisugune kulurida, vaid see on väärtus. Mõtle, Aalto ülikoolis nad on väga tuntud selle pärast, kuidas nad ühendavad. Eestis meil on majandus ja meil on kunst, eraldi ülikoolides. Aga seal on koos, seal on art and business, design and business, need on koos, sest et kunst ja disain, kuidas sa lood ettevõtted, milline on selle väärtus, milline on selle keskkond, mille ta loob, need on koos. Me peaksime hoopis sellele mõtlema. See on kõik head tähelepanekud, aga eks teatud asjus, ma tean, et Reformierakond, talle üldse ei meeldi igasugused maksuerisused, et teatud kohtades võiks olla mingi käibemaksu erisus ja edasi, et midagi soodustada, et toome siia turismi, kontserdi korraldus, ma rohkem kaugemale ei lähe. Aga ma vastan sellele küsimusele ka. Tegelikult on DJ kooli olemas noortekeskuses, et sellised asjad on okei ja sellele antakski keskustele raha, et nad sellega tegelikult, see küsimus on lahendatud. Aga miks ma küsisin artistide kohta? Lihtsalt, et me ei saa niisama siin istuda ja rääkida ööelust, kui me ei tea isegi võib-olla mõnda artisti. See on nagu loogiline. Sa lootsid, Vahur, et keegi ütleb Vahur Kollom või? See oleks ka muidugi tore. Sa juba ütlesid. Ismail, sul võib vastata. Jaa, et selles mõttes me jälle nagu kaldusime natukene küsimusest nagu eemale, et küsimus oli selles, kuidas mina sellest küsimusest olen, et meil on nagu mainstream nagu need harud on ju, et kus tegelikult ongi klientuuri, ongi nii-öelda piletite müük ja mida me saame nii-öelda ülal hoida ja meil on siis nii-öelda need undergroundid on ju, kui tegelikult seda raha väga palju ei lähe. Ja küsimus ongi selles, et nagu Vahur sa enne välja tõid, et tegelikult me toetusi üldse ei anna, siis minu arvates me peamegi toetama neid, kes ei saa võib-olla nii-öelda ise majandada veel, et meil mingi hetk, kui see nii-öelda muusika jõuab meieni Eestisse, on ju, siis meil oleksid juba oma artistid võtta, me ei peaks neid artiste kuskilt väljaspoolt sisse tooma. See oli see põhiline küsimus. Kuna me oleme juba jõudnud 15 minutit on üsna kiirelt ja üsna põnevalt läinud ja meil on, ma ütlen ausalt, üks tulisemaid auditooriumid, mis ma debatil näinud on, sest mõned on siin nõudnud väga tugevat fookusi. Siis ma arvan, et oleks paslik aeg avada küsimused nii-öelda auditooriumile järgnevaks 15 minutiks. Pakkuda võimalus, juba näen Bergsind. Et siis hakkame siin ükshaaval võtma, kes soovib tõskama käed, siin on võrdlemisi pime, nii et ma pean natukene vaatama ja soorkima, et aru saada, kus te olete, aga alustame Bergist. Bravo! Absoluutselt nõus, Tallinnas on seda ka väga hästi näha, et kui tahta poliitilist muutus, siis lobitöö ja isetekkelisus peab olema väga-väga suur faktor. Ehk siis tehke asju. Nii, näen, et küsimus tuleb vasakult poolt. Jah. Mul on selline küsimuspakkumine, et siin debati alguses oli juttu sellest, et kesklinnas on suured müraprobleemid Kenni ja kõige muuga. Et kas oleks äkki mõistlik panna tulevikus kinnisvara ostjatele, kes ostab kodu kesklinna ja nii edasi, klausel sisse, et te peategi arvestama sellega, et seal on ööelu, seal on kõrge müratase ja nii edasi, et ei oleks seda, et ma tulin siia peret looma ja nüüd ma ei saa, sellepärast Kenni teeb vikerpidu. Ismail?
ja ma võin vastata, et tegelikult uusarendustega tihtilugu ongi nii, et näiteks, et kui sa lähed raadile endale korterit ostma, mis on seal nii-öelda ERMi juures, siis tegelikult seal on klausel sees, et sa pead taluma seda müra, mis seal vahetevahel tegelikult nagu tekib. Aga küsimus on see, et kas me saame seda nüüd kuidagi nõuda nii-öelda vanade korterite omanikel, siis ma kahtlen, et kuidas see juriidiliselt peaks nagu välja nägema. Et meil vana linn on tegelikult vanad korterid, mis on kunagi juba soetatud, et nüüd sinna mingisugust klauslit sisse panna, nüüd te peate seda taluma. Et siin on pigem, mina leiaks, nagu, et see kesktee on kuskil seal, et me pigem toetaksime seda, jälle toetaksime Vahuranje, nende klubide nii-öelda heli kindlaks tegemisel, et seal klubis sees sa saadki seda heli kõrgemaks ajada, sest oleme korraldanud näiteks Ken-klubis pidusid, kus see turvamees käib ja kogu aeg näitab sulle näpuga, et näed üle 100 läheb või näed üle 100 läheb, lase alla, et jah, et kui me muudame selle heli kindlamaks, siis tegelikult see nii-öelda see probleem kaob ära. Ma tahtsin lihtsalt ühe kommentaari öelda, et vaata, kui seadusega on paika pandud mingisugused müratasemed, nii-öelda maksimumpiirid, mis on selleks, et inimeste tervist kaitsta, siis ega me tegelikult ju väga ei taha, et inimene täna tuleb, ma ei tea, näiteks 20-sena ütleb, et jah, mul on jumala okei, pange päev läbi pidusin, aga võib-olla ta 35-sena mõtleb nagu teistmoodi, et me ei tohiks minu arvates riskida nagu sellega, et minna selle inimese tervise nagu peale, et ma arvan, et ikkagi see mõistlik müratase, et seda me peame taotlema, et see on see, mida ei pea inimene eluruumis nüüd aastakümneid kannatama. Et ma arvan, et päris sinna ei tohiks jõuda. Küll aga see, et ta annab endale aru, et mis nii-öelda meelelahutus tema kõrval toimub, et seda küll, et iga kord, kui inimene korteri ostab, et siis ta teab, mis tegelikult juba lähipiirkonnas on olemas ja mida kavandatakse. Et need asjad peavad kindlasti olema teada. Vahuri siis, Daniel. Jah, et siin just see kesklinna kolimine, ma toon hea näite, kolisin kunagi Puiestee tänavale ja seal on ilusad uhked tammed ja siis ma sarnasust tuli ja siis ma nagu võtsin linnaametiga ühendust, et väike probleem on, et need oksad kasvavad nagu katusesse sisse. Esimene vastus, mis sealt tuli, et ise te ostsite sinna Puiestee tänavale korteri. Põhimõtteliselt võib öelda ka selle kohta, nagu siin küsis, nii ta ongi. Aga nüüd tuleme selle mürataseme juurde. Väga hea, et sa juhtisid tähelepanu, et seal kuskil Ken-klubis on ka see müramõõtur, aga ma olen ka siin tihtilugu puutunud kokku ka ööklubide, kelle jaoks see probleem on olnud, see müratase. Nad on sellega kurja vaemanud, et tegelikult kui sa paigaldad normaalse helisüsteemi, ja kui on võimalik ka panna neid müratõkkeid siia ja sinna, siis see küsimus on lahendatav. Nii et võib-olla tõesti siin, ma nüüd pakun lausa Ken-klubile lahendust välja, linn saab võib-olla aidata selles osas, et seda müra vähemaks saab, need ei pruugi üldse kallid ole lahendused. Need lahendused, Vahur, ongi juba kõik töös. Kõik on hästi juba. Kõik on juba hästi. Siis on teema laua pealt maas. Kuigi, ma nii palju tahtsin lisada, see Draakoni uued korterid on iseenesest hea küsimus. Et selles põhimõte on ju õige, et sa ikkagi kolid vanalinna. Ja kui sa kolid vanalinna Rüütli tänavale, siis vabandust, sa pead sellega arvestama, et sa elad Tartu linnas. Ja sul on Tartu linnas, ma ütleks, võimalusi rohkem kui ainult Rüütli tänaval elada. Et selle põhimõttega ma olen väga nõus, aga kusjuures ma ei tea, kas sina oskad vastata selle Draakoni küsimusele nende uusarenduste teemal? No samamoodi, et sellel hetkel, kui neid hakatakse notaris vormistama, neid müüke, et sellel hetkel teadvustatakse inimestele, kuhu kohta nad kolivad ja mis seal toimuma hakkab. Just täpsustuseks ütleks, Vahu vastuseks sulle, aga müra ennetamine, isoleerimine heliliselt igale alternatiivklubile on täiesti võimatu summa, mida kokku ajada. Sõltub klubist, sõltub ka, kes pullis on, kes punases meib ja kes mitte. Seal on väga palju faktoreid ja kindlasti on ka see lärm, mis seal õues on, seal on võimalik ka lahendada. Kõik on, see on lahendatav küsimus tegelikult. On küll, ja ma toon lihtsalt Ken-klubi pinnalt nagu näite, et üks asi, mis seal leiti, on see, et müra lebib mööda konstruktsioone, hoone ehituskonstruktsioone. Ja kui isoleerida nii-öelda see helivõimendus sellest nii-öelda konstruktsioonist, et sellisel juhul juba probleem väheneb. Ja see ei ole üldse kallis tegevus tegelikult. Et madalad helid lähevad lihtsalt mööda konstruktsiooni väga efektiivselt elamutesse, et nii lihtsalt on. Ja see ei olnud kallis, mida teha. See on lihtsalt üks näide, et tegelikult selliseid võimalusi on. Liina? Jälle kaks asja.
esiteks, geeniprobleeme ei olnud ju nii väga ainult see müra, mis seal sees on, vaid inimesi häirivad need inimesed, kes tulevad, biolised, kes tulevad välja ja siis lällavad seal õues või kes tõesti on juba väga joobunud olekus ja rüvetavad tänavat. No vot, see on biokultuur. Jah, see on nüüd juba kultuuri küsimus, aga kas me paneme selle vastutuse ettevõtjale? Nüüd teine asi, ettevõtted tulevad, ettevõtted lähevad, nad kolivad, inimesed tulevad ja kolivad. Me ei saa eeldada, et me paneme igasse ruumi, paneme ettevõtjale kohustuse väike tegijale, et te peate nüüd oma kogu maja täiesti helikindlaks tegema. Võib-olla ta otsustab, et ta kolib mujal, aga see kulu on talle nii suur, et ta üldse ei saagi alustada. Nüüd, teine probleem on see, et ma kuulen seda reguleerimist, et kas me peaksime inimestele teada andma, et siin on kindlasti müra, aga kes seda jõustab? Kas me nüüd teeme reegli, et igaüks, kes müüb oma korterit, peab panema sinna sellise lause, kuidas me määratleme, see on muidu varjatud puudus. Korteri müügil, kui sa ei ütle seda, siis on varjatud puudus, nii et sa pead seda juba praegu tegelikult tegema. Aga kust ma tean, äkki homme sinna kolib keegi ettevõte? No siis ta ei ole varjatud puudus, aga kui see on juba ajalooliselt olnud niimoodi, sa pead sellest teada andma. See on ju tõestatav, et kui homme tuleb. Et on palju müra, keskmine müra, vähe müra, kuidas me reguleerime, kes see jälgib seda, lõpuks meil tuleb jälle mingi ametnik, kes on müra koordinaator ja siis asi läheb jälle käest ära. No aga sa oled ju Tartus ise kohalik, sa tead kuumkohti, kus on kõige suuremad läbud ja muud asjad. Natukene on ka talupoja mõistus, et kui ma näen, et ma olen täiesti kesklinnas, siis ma tõenäoliselt seal on müra ja elu. No täpselt, ja seal peabki olema. Kui meil on ööelu abilinnapea, et meil oleks müra abilinnapea ka. Jah, just, et sotsid kindlasti panevad sinna müra. Igal juhul on tore teada, et müra on fookuses ja nii linnal kui ka potentsiaalsetel linnavõimul olijatel on mõningane ambitsioon sellega tegelikult. Aga ma vaataks veel korraks auditooriumi poole. Kas kellelgi on siin uut küsimust, mida küsida? Ma väga ei näe. Kui ma ei näe kellegi kätt püstis, palun öelge mulle. Kas seal taga keegi lehvitab või ei? Väga raske. Nii, jah. Ma leian, oli küsimus. Mina arvan ka, et see oleks väga mõistlik. Ja on tasuta testimine selles mõttes, et see tõenäoliselt säästab tervist, kui inimene teeb õiget ainet, mida ta tegelikult teha tahab, et see on väga mõistlik minu arust ka. Ma olen täiesti vastu. EKRE on siis vastu. Ma lihtsalt ütlen, Riigikogus on enamus vastu nii või et nii palju ma võin sind lohutada, et erakonnade tasemel sellist ühtsus narkootikumi poliitikat ei ole, et jätkuvalt on ikkagi see narratiiv, et mida rohkem me karistame, seda paremaks läheb. See on see, et kui me teemast ei räägi, siis teemat ei ole. Väga lihtne. Ja statistika valetab, see on nagu... Ja et mina vastaks, et kindlasti ja siin on ka nagu põhjus, miks, sest tegelikult kui me suudame ennetada neid traagilisi juhtumeid, siis tegelikult me säästame ka riigi raha, millega me pärast peame tervishoius tegelema nende probleemidega. Janek, aga annaks võimalus öelda, miks te vastu seisate siis sellele? No narkootikumid kui selline, sellel on nii pikad järelmõjud, et ma ei mõtle pohmakat muidugi, aga ma mõtlen seda, et annate nüüd vabad käed, siis läheb suureks tarbimiseks, kõik on tore, salallaa, lõpus on hullumajad täis rahvast, siis on arstidel on jama, see on nii pikk protsess, kuidas neid jälle ellu tagasi tuua. Et joodikutega on nagu on, vaata, aga narkootikud on vähe karmivad ikka. Nii et kui testimine oleks lubatud, siis te eeldate, et loogiline tulem oleks see, et inimesed tarbiksid seeläbi rohkem? Ma arvan küll, et oleks, et leiavad on ikka uue alternatiivi, ma ei tea, alkoholi on kõik joonud, mõni saab sellise elamuse endale mingisugusest LSD-st või asjast ja jääbki selle peale, aga pärast ta on ju ise ennast koormab selle narko asjaga ja pärast meie maksumaksjad ju maksavad tema tänavalt korjamist ja elustamist ja kõike sellist jama kinni, et hoiame inimesed ikka õigel teel ja nii on kõigil parem. Tahan siis Mail. Jaa, aga ma ikkagi retooriliselt küsiks, et täna juba on see probleem päris suur, ma lihtsalt ütlen igaks juhuks, ja täna need surmad aina suurenevad, ehk siis kas me lihtsalt pigistame silmad kinni, et kui me paneme 15 aastaks vangi, siis probleem iseenesest laheneb või me laseme sellel inimesel kas läbi ööhaldi või läbi riikliku teenuse kontrollida, kas ta narkootilises aines on mingi
ütleme, talle eluohtlik aine sisse segatud, eks ju, kuna see on must turg. Aga see on nagu kuriteole kaasaitamine, et tule vaata mu koka üle. Sul on siin pesupulbrit, seda diilerit ma ei kasuta, on ja. Ma lähen võtan sealt kõrvalt, on ja. No aga sa saad aru, et ta teeb selle koka nii või naa ära, eks ju, lõppude lõpuks. Ehk siis küsimus on, kas ta teeb selle teadlikult, et see ei ole eluohtlik talle või ta teeb selle nii või naa ja siis eks näis aga selleks ongi vaja seda pikaajalist, vaat seda turvamehhanismi, millest Preili rääkis siin. Hakkame aga pihta, seletame ja see turvavöö mõjus ju. Aga meil kuskil on nagu jääb see katkendikuks. Vahepeal nagu räägitakse narkootikumida pahad, siis kaob see ära jälle levist ja siis tegelikult peab sellega kogu aeg tegelema. See, et sa testid, see ei tähenda, et me ei enneta või me ei keela narkootikumide kasutamist ära. Aga uskuge mind, võimuandjad, need seaduse esindajad teavad meil, kui kvaliteetne kraam meil siia jõuab, kui palju seda siin tuunitakse. Et selles mõttes on, küsige nende käest. Ismail? Ja, et mul on see, võiks öelda isegi loll harjumus koolist, et ma vahele nagu ei sega, et ma üritan nagu seda oma aega nii-öelda ära oodata. Aga selles mõttes, tegelikult narkootikumid on nii, et on inimesi, kes neid ei kasuta, on inimesi, kes neid kasutavad ja on inimesi, kes on nagu juba nagu, et nende on juba probleem narkootikumidega. Ja me peame tegelikult iga sihtrühmaga töötama ja see ennetustöö töötab alles siin ühes faasis. Seal, kus inimesed juba kasutavad, siis sa peadki seal nagu võimaldama neil, et nemad saaksid nii-öelda turvaliselt neid kasutada, sest olgem ausad, nad on tulnud selleks, et jääda. Me ei saa kuidagi oma ühiskonnast narkootikume välja. Ja eriti, kui meil on piirid ka lahti Euroopaga, ma ei kujuta ette, kuidas me seda teeme. Seal me peame nii-öelda võimaldama testimist, et nad saaksid nii-öelda väga turvaliselt kasutama oma ained, mida nad kasutavad, ja see lõpufaas, kus neil on juba probleemid, siis seal me tegelikult peame tegelema selle probleemiga, et nad ei kardaks tulla ja rääkida sellest probleemist ilma selleta, et nad mõtleks, et nüüd nad lähevad vangi selle eest või kuidagi sanktsioneerime neid. Sest tegelikult inimene on mures. Ta ei ole kriminaal, ta on mures. Aga miks sa muretsed? Sa ostad kehva kraami, pärast vingud, et sul on mingid veenilaiendid ja ma ei tea, mis kus veel on. Kus sa tead, mis kraami sa ostad, vaata, selles on küsimus. Kuna meil on aega natukene, põhimõtteliselt aeg on otsas. Parem ärgi puudugi seda asja, ongi kõik. Aga tahaks küsida veel, äkki siit tuleb üks küsimus veel auditooriumist, millele siis kandidaadid saavad veel viimase vastuse anda, enne kui me siit lahku lähme ja festivali nautima hakkame. Absoluutselt. Täitsa nõus. Kui me räägime Tartu suurüritustest näiteks, nende põhieesmärk ongi ju see ka, et turismi elavdada, mitte ainult see, et kohalikele pakkuda midagi, et meil on linnavalitsusel olemas turismi, või mitte turismi, vaid meil on suurürituste toetusmeede ja selle raames tuuaksegi just selliseid üritusi, mis ka turismi elavdavad siin piirkonnas. Et see on väga selge eesmärk. Turism on ülioluline. Vahur? Jah, et selles mõttes, et väga õige, et suur üritus tuleb vastu tulla, kui ma rääkisin korraldamise aladest asjadest, et kõik need toed ja vastutulekut on vaja, et turist siia tuleks. Aga ma lihtsalt toon ühe näite, kes seal küsis, et võib-olla, kui me räägime turismist, et alustame võib-olla sellest, et langetame seda käibemaksumäära. KOV ju ei tee seda. Jah, see on riiklik küsimus, aga ma lihtsalt räägin, et kui tahame turismi elandada, siis teatud sammud tuleks ära teha. Daniel? Jaa, see oli see, millest ma alustasin, et inimesi on vaja Tartusse. Tartu elab siis ja Tartu Rüütli tänav on 20 aasta pärast äge ka siis, kui siin on inimesi, nii turiste kui elanikke. Ja ööelu on üks selles viisidest. Berliin ju õitseb tänu sellele. Ma olen Berliinis käinud, ainult ööelu pärast, eks ju. Ta on väga selgelt müüment selliselt ja Tartu, ma ei tea, kas ta peab nüüd põhilise müügiartiklina müüma, aga kindlasti ühe sellise tudengilinna nagu osana seda müüma ja ma arvan, et Tartul on väga-väga palju midagi näidata maailmale. Mul siit oli vasak. Jaa, eks selles mõttes see turism on terve komplekt, eks ole, sul turismi toetatakse ka selle Tartu lennujaama poolelt, aga tegelikult on ka siis see ööelu on kindlasti oluline osa sellest ja see, miks noored tulevad Tartusse on kindlasti see, et see on ülikooli linn ja tudengite linn ja siin on selles mõttes ööelu kindlasti on väga oluline teema, millest peab rääkima ja see kohale jõudmine, nagu enne juba rääkisin, on kindlasti oluline teema sinna, mis läheb sinna komplekti juurde.
ja ma tahaks kõigepealt tänada küsijat, et väga hea küsimus, et mul oleks peaaegu nagu ununenud see point, et tegelikult me Tartus peaksime rohkem vaatama seda ööelu, mitte ainult see, et see toimub öösel, vaid rohkem selle just turismi mõttes ka, et meil toimuksid siin mitte ühepäevased üritused, vaid toimuksid mitmepäevased üritused, sellised nagu Grind, nagu F toimub kuskil mujal, on ju, sest need toovad turiste, kes siia ka päriselt majutuvad, kes päriselt siin tarbivad esimese, teise ja kolmanda päeva jooksul teenuseid ja see tegelikult elavdab tervet linna. Elavdab kõiki meie neid ettevõtteid, kes on peale Covidit tegelikult päris kehvas olukorras. Nii et kindlasti on see väga õige suund, millega tuleks tegeleda ja rohkem neid üritusi korraldada just Tartus, sest ma arvan, meil on väga äge linn, kus korraldada väga ägedaid pidusid. Viimane siis repliik, siis me otsa kokkudama Vahur. Jah, et ma olen ikka see, kes jätkab oma plaadiga, et väga hea, tore on see, kui ettevõtjad saavad ise hakkama ja selleks tuleb meil luua väga hea maksukeskkond, et samamoodi ürituste korraldajad toovad näiteks, et siin mujal maailmas ka Lätis on ka ürituste korraldajatel, see eri kontserdil on teine käibemaksumäär, et alati ei pea minema küsima toetust, kui läbi selle saad sa selle toetuse juba kätte, et see on minu arust see mõtlemise koht, et miks peaks menetlema midagi, kui meil juba see keskkond on nagu loodud. Vahur, ära mine riiklikule tasemele, räägi KOV-ist ikka, mida me saame KOV-i tasandil ära teha? KOV-i tasandil midagi saab. Selliste suurte maksudega väga palju ei teegi Kullamees. Mulle meeldib, siin on selline koalitsioonid tekkinud omajagu, aga sellegipoolest me oleme 5 minutit üle oma aja olnud, kuigi see oli kõik väärt seda, siis ma tahaks, et te kõik teeksite ühe aplausi siis meie valimisdebati kandidaatida. Loodetavasti te kõik leiate endale sobiva kandidaadi ees olevatel valimistel. Palun, kõik hääletage, kõik hääled loevad, palun, ärge kindlasti mitte mingil juhul jääge koju olla, mingi mul ei ole kandidaati. Ma arvan, et te kõik kellegi leiate. Sellegipoolest ma soovin teile kõigile toredat ja lahedat festivali, kuulake erinevaid artiste, ma ise esinen järelpeol Sulpsus kell 6 hommikul, kui keegi on siin Long Night Warrior, siis me näeme seal.